Noj qab nyob zoo dua ib zaug ntxiv tag nrho rau cov phooj ywg tsoom niam cov txiv, nkauj muam yawm yij txhua leej txhia tus, tseem tus nyob deb los nyob ze, cov uas nej tab tom nkag los mus koom kuv nyob rau lub hwv tsam no, es zoo siab txais tos tag nrho sawv daws na. Nyob li hnub no ces kuv los kuj rov qab npaj npaj tau txoj dab neeg tub xob ntu 160 kiag lawm. Yog yuav muab coj los mus tham txuas ntxiv rau ntu 159 uas kuv twb tau muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Es nyob rau hauv ntu no los kuv kuj npaj tau ntau lub ntsiab lus, tham tau txawv lom zem thiab zoo mloog heev, yuav muab coj los mus tham sib txuas zws tsim kev lom zem pub rau peb sawv daws tau sib cog mloog lo lub sij hawm caij nyoog mus ib nyuag pliag lawm yav nram ntej. Es txawm kuv ho yuav muab tham tau zoo li cas los tsuas yog muab coj los mus tham tsim kev lom zem tso rau saum huab cua no xwb. Tom qab thaum peb sawv daws mloog tas lawm, los nej tsoom mloog txhua tus ho tsis txhob ntaus nqi li cas rau kuv tus uas tham thiab. Yog li no, tsis xav pub kom sawv daws nkim lub me sij hawm caij nyoog muaj nqis, ces kuv yuav muab tham thiab piav xws li yav nram ntej no. Tom qab thaum tus tim tswv los mus hais rau Nuj Tsis Loob lawm hais tias, tus ntawm ko tsis yog dej nro tus niam laus dej ntshiab uas tus nkauj nab siv ceeb ntawd na. Tus ntawm ko tsuas yog ib tug poj dab nab txaij poj nab raj kub sai uas twb muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 500 lub xyoo ntawd lawm. Nws tau txia ua dej ntshiab nqis rau puag saum ncov tsua saud los mus noj neeg xwb. Tom qab thaum tus tim tswv hais li no tag nrho, ces tus poj nab txaij poj nab raj kub sai ntawd thiaj li txawm luag ib suab nrov nrov. Nws thiaj li yees siv txia ntshis, rov qab los mus ua tau tib tug nab luaj nkaus khub dub los yog hais tias luaj nkaus ncauj kawm, tib tug me nplai ntxhib khua txaij zees qhov ncauj rua ras qhov muag liab ploog, nrov xuav ua pob zeb ntxeev dawb vog los mus ploj ntais rau hauv tus dej, rau los ua rau dej ntas ntoov nce toj rau puag pem ub lawm. Ces thaum no Nuj Tsis Loob lawv sawv daws mam li paub qhov tseeb hais tias, tej uas lawv tau pom dhau los mus ntawd, tsuas yog tus poj nab txaij poj nab raj kub sai ntawd, nws ua khawv koob yees siv los mus ntxias dag lawv kom lawv sawv daws nkag siab yuam kev rau tus nkauj nab siv ceeb dej ntshiab xwb. Ces thaum no Nuj Txeeg thiaj ho ncaj qha los mus khaws kiag tau nws tus hmuv, nws thiaj hais rau tus tim tswv dej ntsuab ntawm no hais tias, tim tswv, yog vim li cas kuv twb xuas kuv rab hmuv no los mus nkaug rau ntawm tus poj nab txaij poj nab raj kub sai ntawd plab tshab plaws rau sab tod lawm, cas nws ho tseem tsis tuag thiab? Tus tim tswv dej qhov nploos thiaj li txawm teb rau Nuj Txeeg hais tias, me tub, tus poj nab txaij ntawm no mas nws twb nyob los mus tau 500 lub xyoo no lawm. Yog li ntawd nws yog ib tug poj nab uas tshaj lij kawg nkaus li thiab. Nws txoj sia mas nyob raws lub hnub los yog lub ntuj xwb, muaj peb qhov chaw nyob diam. Thaum yav sawv ntxov lub hnub tawm plaws ntawd ces nws txoj sia khiav los mus nyob rau pem nws yav caj dab los mus rau ib cheeb tsam ntawm nws lub taub hau ntawd lawm. Ho thaum yav tav su hnub ntseg ntseg tas zog ntawd, ces nws txoj sia ho khiav los mus nyob rau ntawm nws yav duav lawm thiab. Tab sis yog hais tias nyob rau yav tsaus ntuj li no no mas, nws txoj sia nyob kawg nkaus rau puag nram nws lub ntsis tw lawm nawb, es koj thiaj li tua nws tsis tuag. Yog koj xav kom koj tua tau nws, mas koj yuav tsum mus txov kom tau nws txoj sia ua ntej. Tom qab ntawd ces koj mam li los mus muab nws lub taub hau tua kom ntsoog mos nyoos, mas nws thiaj li yuav tuag tiag tiag, thiab thiaj li yuav tsis muaj tsab peev xwm sawv ciaj tau rov qab los mus yog poj dab nab zoo li qub dua lawm. Thaum tus tim tswv dej qhov nploos hais li rau Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd tas, ces Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd nrog rau tus nkauj nab siv ceeb uas yog dej nro ntawd, lawv thiaj li tau raws qab tuaj mus tua tus poj nab txaij poj nab raj kub sai, thiab tuaj mus pab dej nro tus niam laus dej ntshiab lawm. Ho nyob li ntawm peb tug kwv tij uas yog Vaj Toog nrog rau Lim Meej thiab Zeb Dub lawv, lub sij hawm no mas Vaj Toog nws raug mob sab heev li, vim nws raug tus poj nab txaij poj nab raj kub sai xuas tus ka tw los mus nkaug teb ntawm Vaj Toog hauv siab yuav luag tshab rau sab tod. Yog li no thiaj li ua rau Vaj Toog ces qhov ciaj thiab qhov tuag sib npaug zos lawm xwb. Thaum no lauj, tsaus tsaus ntuj tas zog thiab Lim Meej thiab Zeb Dub nkawd ob tug yau tsis pom qab yuav ua li cas. Nkawd saib los nkawd tus tij laug ces yeej sab kawg nkaus, twb hais tsis tshua tau lus lawm. Thaum uas Nuj Sib Loob nrog rau Nuj Txeeg thiab tus nkauj nab siv ceeb uas yog dej nro lawv caum kiag tus poj dab nab txaij poj nab raj kub sai mus lawm, ces Lim Meej thiab Zeb Dub nkawd thiaj ho mam sib pab muab nkawd tus tij laug Vaj Toog puv rov qab los mus rau puag tom zos tom no lawm thiab. Ces thaum lub sij hawm Nuj Sib Loob lawv twb raws tus poj nab txaij poj nab raj kub sai los mus txog rau pauv pem nws qhov chaw nyob pem qab tsuas lawm, Nuj Sib Loob lawv mam li tau los mus muab tus poj nab txaij ntawd tua tuag, muab nws txiav tu ua peb yam, Yav ko tw thiab yav taub hau ces Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd xuas nkawd ob daim taus xob los mus hlawv ua rau lwj ntsoog ntxaws tag li lawm. Ces thaum no lawv ho mam los mus pab tau tus nkauj nab siv ceeb dej ntshiab uas yog dej nro tus niam laus. Nuj Sis Loob nkawd thiaj li txawm noog hais tias yog vim li cas tiag es tus poj nab txaij thiaj li muab dej ntshiab ntes coj los mus kaw li ntawd. Dej ntshiab thiaj li teb rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd hais tias nws los kuj tsis paub li thiab, tab sis nyob rau hnub ntawd dej ntshiab thiab dej nro nkawd tau nqis rau puag saum roob los mus da dej ncig ua si nyob rau puag nram hav dej. Ces txawm muaj ib tug tub hluas Hmoob tuaj pom nkawd da dej, yog li no nkawd txaj muag rau nkawd thiaj li txawm khiav lawm. Tab sis dej ntshiab nws tsis ua twb zoo saib, nws txawm ua nws txoj siv ceeb poob, ces tus tub hluas Hmoob ntawd los kuj tuaj khaws tau. Yog li no thaum nws tsis muaj nws txoj siv lawm ua rau nws tsis muaj zog li, nws thiaj li nrog tsis tau nws tus niam hluas nce toj rov qab los mus rau saum zos. Ces nws txawm los mus nyob los mus nkaum rau puag pem lub pas dej pem tos, kom tsaus ntuj tso nws yuav rov qab los mus nrhiav tus tub hluas Hmoob ntawd los mus nqa nws txoj siv. Ces thaum lub sij hawm tsaus ntuj nws thiaj li tau rov qab los mus rau nram zos. Tab sis nws kuj los mus nqa tau muaj peb plaub hmo ntawd los nws kuj nqa tsis tau txoj siv ceeb ntawm tus tub hluas Hmoob ntawd li, vim hais tias txoj siv ceeb ntawd tus tub hluas Hmoob muab coj los mus rau ncoo lawm. Ces nyob rau ib hmo ntawd nws thiaj li txawm teem tus tub hluas Hmoob hais tias kom kaj ntug tag kis es tus tub hluas Hmoob rov qab tuaj mus ntsib nws thiab nqa nws txoj siv tuaj mus rau nws pem qhov qub chaw uas tus tub hluas Hmoob tau tuaj mus pom nkawd ntawd. Tab sis nyob rau tag kis ntawd ces kuj yog ib tag kis los los nag tas zog lawm. Ces thaum dej ntshiab nws tawm tuaj mus ntsib tus tub hluas Hmoob ntawd no, ua cas thaum nws tuaj mus txog rau nram qhov qub chaw nram ntug dej, ces tub mas twb xub tuaj mus txog ua ntej rau nrad lawm. Dej ntshiab thiaj li xav zoj hais tias, ab, ua cas tag kis no los nag tag npaum li no, es tub mas ho yuav mus tuaj ntxov ua luaj li ntawd ne? Tab sis dej ntshiab los kuj tsis xav li cas thiab. Ces thaum nws twb los mus txog rau ntawm tub mas los mus nrog tub mas tham muaj ob peb nyuag los lawm, ua cas tub mas mam ho yees siv txia ntshis los mus yog tib tug poj nab txaij poj nab siv ceeb. Thaum dej ntshiab pom dheev hais tias tus uas nws los mus nrog tham ntawd tsis yog tub mas tiag, kuj ua rau dej ntshiab poob siab loj kawg nkaus. Vim thaum lub sij hawm no, dej ntshiab tej khawv koob txuj ci ces nyob rau ntawm txoj siv ceeb tag lawm. Nws paub hais tias nws yuav ntsib teeb meem lauj. Nws tsuas xav tau li ntawd kiag xwb ces tus poj nab txaij poj nab raj kub sai twb ua khawv koob txuj ci los mus muab nws ntes tau kiag lawm. Thaum tus poj nab txaij muab nws ntes tau coj los mus kaw rau saum qhov tsua, ces tus poj nab txaij los kuj tau yees siv txia ua nws nqis tuaj mus lawm thiab. Yog li no nws kuj tsis paub hais tias dhau qhov ntawd los mus es tus poj nab txaij ho tau los mus ua phem rau leej twg ntxiv. Ces thaum dej ntshiab hais li rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd tas, nkawd thiaj li txawm teb hais tias tsis ua li cas, vim tam sim no wb twb paub hais tias neb yeej yog neeg zoo tsis yog neeg phem. Tus poj nab noj nyoog haus txiav noj nqaij haus ntshav ntawd, peb twb tau muab nws tua tuag lawm. Ces cia wb mam li rov qab mus hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem kom sawv daws paub qhov tseeb thiab nkag siab, es sawv daws ho tseg tsis txhob tuaj ua phem rau neb ntxiv lawm. Ho neb los suav txij li hnub no lawm yav tom ntej, ces neb yuav tsum rov qab mus nyob rau neb teb neb chaw, neb zej neb zos, neb vaj neb tsev. Tsis txhob cia kom neeg ncaj ceeb pom neb ntxiv lawm nawb, thiaj yuav tsis ua rau neb ntsib teeb meem thiab sawv daws thiaj li yuav tsis ceeb tsis ntshai neb. Thaum Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd hais li rau ob viv ncaus nkauj nab siv ceeb tag, ces nkawd thiaj li mam rov qab los mus tsev lawm. Thaum nkawd los mus txog rau puag nram zos no tab tom pom kev dawb vog, ua cas pom neeg ua vij ua voog coob coob tas zog rau tom plawv zos. Nkawd los mus txog, nkawd saib ces Vaj Toog twb tuag lawm. Tab tom Lim Meej thiab Zeb Dub nkawd muab Vaj Toog tsaws los mus nto plaws rau saum tus nees, es yuav muab Vaj Toog coj rov qab mus rau puag nram lub zos Roob Nyuj coj mus ua kev cai dab qhuas. Thaum Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd los mus txog, ces nkawd thiaj li txawm los mus hais rau Lim Meej thiab Zeb Dub nkawd hais tias, nrog neb tu siab ntau thiab nawb, qhov uas pab thiab cawm tsis tau neb tus tij laug, es neb tus tij laug thiaj li tau tag lub neej txoj sia li no lawm. Tab sis txawm neb tus tij laug yuav tso peb tseg lawm los yeej tseem tshuav nws tus ntsuj duab ntsuj plig yuav nrog peb nyob mus tas li. Niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau ntawm lub zos Dej Qhov Nploos no, sawv daws yeej yuav nco ntsoov neb thiab neb tus tij laug tus txiaj ntsig txiaj ntsha mus tag ib txhis, qhov uas nej sawv daws tau tuaj pab lawv zaum no. Peb ua leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis hais leej twg, yog hais tias yus txoj kev khwv noj khwv haus los yog yus txoj kev hlub kev pab yog yam twg lawm, ces ib hnub twg yus yeej yuav tsum kawg tuag rau yam ntawd. Yog li thaum yus rov qab tuag rau yam uas yus yeej nyiam yus txaus siab ntawd lawm, ces txawm yuav yog leej twg es lub cev ntaj ntsug ploj tuag mus lawm los tus ntsuj duab ntsuj plig yeej yuav txaus siab. Ces txawm neb tus tij laug ho tau tso peb sawv daws tseg lawm los neb ho tsis txhob tu tu siab thiab. Tej zaum nws mus lawm ces nws yeej mus luag ntxhi thiab tshav ntuj nrig lawm. Thaum Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd los mus hais li rau Zeb Dub thiab Lis Meej nkawd tag, ces nkawd thiaj li txawm ncaws ncaws hau, thiab nkawd thiaj li nce hlo nees, muab nkawd tus tij laug coj ncaj qha rov qab los mus rau puag nraum lub zos Roob Nyuj lawm. Ces tom qab thaum Nuj Sis Loob lawv sawv daws twb noj tshais tag ntawd, tus txiv xeev laus uas nyob rau hauv lub zos Dej Qhov Nploos no thiaj li txawm muab tau ob hnab nyiaj ntim ob lub hnab dub cev rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd hais tias, Ob tug me tub, ua ntej no kuv yeej tau tshaj xo lawm hais tias yog leej twg muaj zoo txuj los mus tua tau tus poj nab txaij poj nab roj kub sai no ces kuv yuav muab nyiaj kom tsim nyog rau tus tib neeg ntawd. Yog li hnub no neb yog ob tug tub txuj tshaj lij uas los mus tua tau tus poj dab nab txaij no lawm, ces kuv yuav muab ob hnab nyiaj no rau neb es kav tsij txais mus. Tus txiv xeev laus thiaj li txawm cev kiag ob hnab nyiaj los mus rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd, kuj yog ob hnab nyiaj hnyav ncawv, muab qhwv rau ntawm ob daim ntaub dub los yog ob lub hnab dub cev los mus rau nkawd. Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj li txawm hais tias, Tsis ua li cas li os txiv xeev laus, qhov wb los mus pab nej no tsis yog wb yuav los mus pab yuav nyiaj yuav txiaj, tsuas yog wb los mus pab kom sawv daws dim ntawm ncauj zaj qho tsis txhob ntsib kev ploj kev tuag ntxiv lawm xwb. Li no xwb ces yeej zoo wb siab lawm, tsis tas nej yuav muab nyiaj muab txiaj los mus rau wb li. Txawm nej muab los wb yeej tsis yuav, es kav tsij tseg cov nyiaj ko rau nej sawv daws tau muas noj muas hnav nawb mog. Thaum Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd los mus hais li rau tus txiv xeev laus tag, tau ua rau nws thiab nrog rau cov laj mej pej xeem sawv daws xav tsis tag thiab zoo siab heev li. Vim ib txwm cov tub txuj tub txawj uas hais tias yuav tuaj pab lawv lub zos no tua kom tau tus poj dab nab ntawd, mas sawv daws yeej hais nqi siab heev li. Tus twg los yeej hais tias yog tuaj tua tau tus poj dab nab txaij ntawd lawm, mas yuav yuav nyiaj npaum ub npaum no. Yog li no muaj tej tug yeej hais nqi siab kawg nkaus. Txiv xeev laus lawv twb tsis muaj nyiaj yuav coj los mus them rau, tab sis ua cas Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd yuav mus siab zoo ua luaj, ib npib ib xu xwb los nkawd twb tsis kam yuav. Ces thaum Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nrog rau Tub Xob lawv yuav tawm ntawm lub zos no mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej, cov laj mej pej xeem sawv daws thiaj li txawm los mus tua tsuag tsuag, ib yim no ib tug lau qaib sam ntim Nuj Sis Loob lawv su. Nyob tsam ib ntsis lawv mus txog rau tej yav kev yav ncua lawv tshaib plab lawv thiaj yuav tau noj. Tom qab thaum cov pej xeem twb ntim su rau Nuj Sis Loob lawv tag lawm, ces lawv sawv daws mam li tau sawv kev tawm ntawm lub zos Dej Qhov Nploos no taug kev los mus txuas ntxiv. Nuj Sis Loob lawv twb los mus tau ib tav su dua ntawd txawm los mus txog rau ntawm ib tug me nyuam dej. Lub sij hawm ntawd no ces lub hnub twb pib qaij lawm, yog li no lawv thiaj li txawm npaj los mus noj su rau ntawm ntug dej ntawd no na. Tab tom thaum lawv los mus nthuav tau cov mov su txhij vog xwb, ua cas txawm hnov muaj ib tug txiv nees sam nees ntws rau tom hauv ntej tuaj. Lawv thiaj li tsa loo hau los mus saib, ces txawm pom muaj ib txwm nkauj nraug caij ib tug txiv nees tuaj txog rau tod. Tus txiv nees mas yeej khiav ceev tas zog ua rau plua av ya daj vog rau ub rau no xwb. Thaum ob tug tub ntxhais hluas ntawd los mus txog ntua rau ntawm Tub Xob lawv, tus ntxhais hluas nkauj thiaj li hais tias, Thov pab wb thiab os. Nkawd thiaj li rub rhe nkawd tus txiv nees nres nrees. Tub Xob lawv saib tus tub hluas uas zaum rau nram qab, nws qhov ncauj ces los ntshav liab ploog kub khawv cia, ho nyob rau nraum dab qaum ces pom muaj ob tug xub ntsia ntsees nyob rau nraud. Thaum tus ntxhais hluas nkauj nws rub rhe tus txiv nees nres nrees xwb, ces tus tub hluas uas nyob rau nram nws dab qaum twb poob nthav xaub xuav nrov poog los mus rau av thiab tsis nco qab li lawm. Tus ntxhais hluas nkauj thiaj li txawm nqis lias tus nees los mus qawm lias, los mus diaj thiab los mus tsa tus tub hluas ntawd. Tub Xob nrog rau Nuj Txeeg thiab Nuj Sis Loob lawv thiaj li txawm sawv zom zaws, tab tom npaj yuav los mus xyuas seb yog muaj teeb meem dab tsi. Ces tam sim tib lub sij hawm ntawd txawm hnov sam nees ntws, suab nees mas khiav nrov kig koog hee laws tuaj txog rau tim ncauj ke tid lawm thiab. Tub Xob lawv thiaj li tig loo los mus ntsia rau tid, twb tshwm plaws muaj thaj tsam li xya yim tus tub hluas khov kho, ib leeg caij ib tug txiv nees, nrog rau ib leeg sia rawv ib rab ntaj rau ntawm duav tuaj tshwm zom zaws rau tid tag nrho lawm. Thaum no lauj, Tub Xob lawv thiaj li tso plhuav lawv pluas mov tseg. Lawv paub hais tias cov neeg ntawd yuav tsum yog ib co neeg phem neeg tsis zoo lawm ntag. Lawv thiaj li sawv tsees khiav ncaj qha los mus rau pem tus tub hluas thiab tus ntxhais uas nyob rau pem txoj kev pem no. Los mus txog rau pem lawv saib ces tus tub hluas twb yeej tsis hnov li lawm. Tib tug me qhov ncauj los ntshav liab tsuas ntshav kho kub khawv cia, ho nyob rau nraum nws dab qaum ces yeej muaj ob tug xub ntsia ntsees nyob rau nraud thiab. Ces tus ntxhais hluas nkauj ntawd thiaj li txawm quaj quaj thiab hais tias, Txiv yawg thiab ob tug tij laug, thov nej pab wb thiab os. Tub Xob thiaj hais tias, Tus me ntxhais, tsis txhob ntshai, peb yuav tsis pub kom cov nyuag neeg phem ntawd los mus ua phem li cas rau neb ntxiv lawm. Thaum Tub Xob hais li tag nrho xwb ces pab tub hluas caij nees lawv qab twb tuaj txog zom zaws lawm thiab. Tus tub ntxhais hluas uas caij nees ua ntej ntawd, tus tub lub npe hu ua Xeeb Tsab, tus ntxhais hu ua Paj Kub no. Ho pab tub hluas uas caij nees lawv Paj Kub nkawd qab tuaj ntawd, tus coj muaj lub npe hu ua Lis Kuam. Thaum Lis Kuam lawv tuaj txog ntua, ces Lis Kuam lawv thiaj li nqis nees zom zaws los. Txawm hnov Lis Kuam hais tias, Nej cia li muab nyuag Xeeb Tsab ntawd tua pov tseg tam sim no. Ces Lis Kuam cov neeg twb thau ntaj zom zaws los mus vij voj, yuav muab Xeeb Tsab tua lawm ntag. Tab sis lub sij hawm ntawd los Tub Xob nrog rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg lawv kuj sawv nplawg ntia ncig Xeeb Tsab thiab Paj Kub nkawd tuaj rau hauv plawv thiab. Ces Lis Kuam cov neeg thiaj li tsis tau muaj tsab peev xwm ua li cas rau Xeeb Tsab, tseem yog hais tias los mus vij voj Tub Xob lawv tuaj rau hauv plawv xwb. Lis Kuam thiaj hais tias, Paj Kub, koj cia li nrog kuv rov qab tam sim no. Koj puas paub hais tias koj twb yog kuv poj kuv sev lawm? Paj Kub thiaj li txawm teb ntua hais tias, Niag ntsej muag, ua cas koj yuav mus txawj dag tag npaum li ko? Kuv txawm siv yog koj poj koj sev thaum twg lawm, thiab cas koj lub siab yuav mus lim hiam ntais ntuj ua luaj li? Kuv qhia rau koj hais tias yeej tsis muaj hnub kuv yuav nrog koj rov qab. Koj puas paub hais tias Xeeb Tsab wb txoj kev hlub loj tshaj lub ntuj dav tshaj daim av? Kuv hlub nws tshaj kuv txoj sia, yeej yuav tsis muaj leej twg los txwv los txiav tau wb txoj kev sib hlub li. Yog hais tias Xeeb Tsab ciaj los kuv yeej yuav nrog nws ciaj, ho yog nws tuag los kuv yeej yuav nrog nws tuag tib yam nkaus thiab. Thaum uas Paj Kub hais li tag nrho, ces txawm ua rau Lis Kuam chim heev lauj. Nws thiaj li txawm ua ntsej muag hnyav zog nthe nqho thiab hais tias, Cia li coj Paj Kub los mus rau kuv tam sim no es muab nyuag Xeeb Tsab ko txiav kom caj dab tu nrho seb. Nws cov neeg thiaj li txawm txav zom zaws yuav npaj los mus ntes Paj Kub. Tub Xob thiaj hais tias, Cov hluas, yuav muaj teeb meem dab tsi tiag ua siab kom txias tso. Nej puas paub hais tias nej cia li yuav muab ib tug neeg tua pov tseg npog nroj ntsuab li no tsis yog kev tsis yog cai lawm na? Txawm nws yuav yog leej twg, yog neeg phem yog neeg zoo los nws yeej muaj txoj sia, muaj siab muaj ntsws, muaj niam muaj txiv thiab. Ua cas saud nyob muaj ntuj, hauv nyob muaj av, laj mej pej xeem sawv daws nyob muaj nom muaj tswv, yog nkawd ua txhaum dab tsi es nej thiaj li muab nkawd raws tua nruab hnub nruab nrig li no? Cas nej ho tsis coj mus rau nom tswv hais tso? Tom qab thaum nom tswv hais tag lawm, yog nkawd lub txim yeej yog txim txhaum tiag, yuav tua los mas tua yeej tsis tau lig. Ces Lis Kuam thiaj li txawm luag ib suab nrov nrov thiab hais tias, Nom tswv ces txawm yog peb cov no ntag los mas, tseem yuav muaj tsawg tus nom tsawg tus tswv nyob qhov twg thiab? Kuv hais li cas ces kav tsij ua li ntawd xwb. Koj tus nyuag ntsej muag laus ntawm ko, yog koj tseem ncauj ntau thiab, ces kuv yuav ua kom koj txha qob kiag nawb. Yog li thaum no Lis Kuam cov neeg thiaj li txawm nas ntiag los mus ntes Paj Kub, ces Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd thiaj txav zog los mus thaiv. Lis Kuam ob tug neeg ntawd saib zoj Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd los mus thaiv lawm, ces Lis Kuam ob tug neeg thiaj li txawm ua ntsej muag hnyav zog, tsa hlo ntaj los mus rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd. Ces twb pom nkawd ob sab kav taw yim pliag pem los mus teb rau Lis Kuam ob tug neeg ntawd hauv siab, ua nws nrov phooj cho pa lug, ua rau nkawd pov rhees ntshe yuav muaj ob dag deb, nrov poog rov qab rau nram qab ke, ntaj poob nrov nrib nreeb, xa ua nws ntsaj huj huav nrad tuaj lawm xwb, sawv tsis taus li lawm. Ces thaum no Lis Kuam cov neeg tsuav muaj li tsib rau leej ntawd saib zoj, Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd muab lawv ob tug neeg ntawd ntaus raug mob sab lawm lauj. Ces lawv thiaj li tsa hlo ntaj, qw zom zaws dhia rhawv rhees los mus tawm tsam thiab tua Nuj Sis Loob nkawd. Nkawd los thiaj li tau siv nkawd tej tes taw txuj ci los mus tawm tsam nrog cov tub hluas Hmoob ntawd thiab. Nkawd twb tsis tau siv riam siv ntaj, nkawd tsuas yog siv tes dawb tes npliag los mus tawm tsam nrog lawv xwb. Tab sis tus twg txav los mus ze zog, ces nkawd yeej xa ua nws qhov ncauj qhov ntswg zij tag, ntshav ncauj ntshav ntswg si lawm, quaj ntshuj ntshiv lawm xwb. Tib pliag zoj zoo nkaus li tib ntshais muag ntawd, Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd twb muab Lis Kuam cov neeg ntaus ntog nplawg ntia los mus rau qab ke qaum kev. Tus twg los tus yeej ntsaj huj huav, sawv tsis tau rov qab los mus tawm tsam nrog Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd li lawm. Lis Kuam thiaj li nam ntiag nrad los thau hlo tau nws rab ntaj, khiav sa lam qw ib suab nrov nrov tas zog los mus rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd. Nuj Sis Loob thiaj li dhia tib plhaw pem no los mus nrog Lis Kuam sib tawm tsam muaj ob peb nyuag teg ntawd xwb, xa tib nrig los mus rau Lis Kuam ntsej muag ua rau Lis Kuam ntsej muag feeb hlo, ntshav ncauj ri sua. Lis Kuam vau nrov voog los mus rau av, sawv tsees rov qab los nws saib zog, Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd tej tes taw txuj ci los kuj tsis dog dig thiab nawb. Nkawd twb tsis tau siv riam siv ntaj, nkawd tseem yog siv tes dawb tes npliag xwb nws twb raug mob sab li ntawd lawm. Yog nkawd tseem siv riam siv ntaj thiab mas xyov tseem yuav zoo li cas. Tsis tas li los tsam no lawv sawv daws kuj raug mob tas lawm thiab. Ces cia lawv thim rov qab mus cuab zog tso, mam li rov qab tuaj nrog Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd sib tawm tsam sib ntaus sib tua dua. Lis Kuam thiaj li txawm nthe nqho nws cov neeg ntawd, kuj phob phob sawv tib co me khoov ntsuj ntshis, pom plab pom ntsej muag yuav, los mus nce nees sam nees ntws khiav rov qab tag nrho lawm. Ces thaum no Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd mam li rov los mus rau pem Paj Kub thiab Tub Xob lawv. Los mus txog pem saib ces Xeeb Tsab yeej raug mob sab heev li, raug ob xib xub hneev ntsia ntsees rau nraum dab qau. Yog li no thiaj li ua rau nws tsis hnov lawm. Lawv kuj tau los mus muab ob tug xib xub ntawd rho tau. Nuj Sis Loob kuj mus xawb tau ib qho tshuaj coj los mus tsoo tsoo qhwv rau thiab. Thaum lub sij hawm no ua rau Paj Kub nws zoo siab heev, qhov uas muaj Tub Xob lawv los mus pab tau Xeeb Tsab nkawd. Yog hais tias Paj Kub thiab Xeeb Tsab nkawd tsis txhob khiav los mus ntsib Tub Xob lawv, ces li cas los tej zaum Lis Kuam lawv yeej yuav tsum raws tau Paj Kub thiab Xeeb Tsab nkawd li lawm. Yog thaum Lis Kuam lawv raws tau Paj Kub nkawd, ces ntshe Lis Kuam lawv yeej yuav kawg muab Xeeb Tsab tua pov tseg, thiab yuav coj Paj Kub rov qab mus rau puag nram zos. Thaum no ces xyov Paj Kub yuav ua li cas. Tub Xob thiaj hais tias, Me ntxhais, yog muaj teeb meem dab tsi es cov tub hluas ntawd thiaj li tau los ua phem rau Xeeb Tsab thiab muab neb raws tua li no? Ces Paj Kub txawm xav xav ib nyuag pliag, nws thiaj li tau piav nws lub neej qhia rau Tub Xob lawv. Yog li cov phooj ywg, hnov lawm tod kuv yuav los mus tham txog Xeeb Tsab thiab Paj Kub nkawd lub neej me ntsis rau peb tau mloog ua ntej tso. Txhawm rau qhov kom thaum sawv daws mloog txoj dab neeg tas, sawv daws thiaj li yuav nkag siab zoo. Paj Kub txiv yog ib tug tswv zos nyob rau puag nraum lub zos Paj Huam Tsav. Ho nyob li ntawm Lis Kuam txiv no ces nws ho yog ib tug txiv lov pav, yog ib tug tub lag tub luam muaj txiag nplua nuj, nyob rau ib lub zos sab puag nraum ub lawm thiab. Ho Xeeb Tsab no mas nws txiv tuag lawm, tsuas yog tshuav nws niam thiab tshuav nws ob tug muam xwb. Tab sis nws niam twb yeej mus yuav txiv puag thaum nws tseem yau yau lawm. Ces muab hais los Xeeb Tsab no nws kuj yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag lawm xwb los yog. Niaj hnub mus ua neeg zej zog dag zog, khwv hnub noj hnub khwv hmo noj hmo, raug luag cem raug luag nto, neeg zej zog sawv daws saib tsis taus. Tab sis Xeeb Tsab no nws ho yog ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag, tus ntxhais hluas nkauj twg pom tag los yeej nyiam. Tab sis yog thaum lawv paub hais tias nws yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag txom nyem khaub hlab hnav ntuag ntuag, tsis muaj noj tsis muaj hnav no ces tus ntxhais twg los twb yeej ntshai nws tag li lawm thiab. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd Xeeb Tsab thiaj li txawm tuaj mus ua zog txog rau puag tim Paj Kub lawv zos. Ua ntej ntawd no mas Paj Kub nws yeej xub paub Lis Kuam lawm, rau qhov hais tias Lis Kuam txiv thiab Paj Kub txiv nkawd no mas yog phooj yog ywg, ces yeej yog phooj ywg sib raug zoo. Lis Kuam txiv twb yeej tuaj qhaib Paj Kub tseg rau Lis Kuam puag thaum uas Paj Kub thiab Lis Kuam nkawd tseem yau yau lawm. Ces thaum lub sij hawm Lis Kuam loj tiav nraug Paj Kub loj tiav nkauj ntawd, Paj Kub no yeej yog ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj heev, ces Lis Kuam los yeej niaj hnub tuaj zov rawv thiab. Tab sis Paj Kub yeej tsis nyiam Lis Kuam, nws yeej saib Lis Kuam zoo li yog nws ib tug nus los yog ib tug phooj ywg thiab xwb. Ces txawm nyob los muaj ib hnub ntawd, Xeeb Tsab thiab Kaus nkawd thiaj li tau tuaj mus ua Paj Kub lawv zog. Paj Kub lawv no mas yeej yog ib tse neeg muaj txiag nplua nuj, ces txawm lawv yuav ua liaj ua teb ua dab tsi los xij, lawv yeej ntiav dag ntiav zog nkaus xwb. Ces nyob rau hnub ntawd no los Paj Kub niam thiab txiv nkawd kuj khuam me ntsis hauj lwm tsis xyeej, nkawd thiaj li tau kom Paj Kub mus zov cov zog ua teb rau puag tim teb. Ces thaum nws mus txog rau tim teb es twb tso cov zog mus ua teb tag lawm, nws los kuj tsis nyob twj ywm rau hauv tsev teb, nws txawm mus ncig qab teb rau luag teb. Yog li no, ces thiaj li txawm muaj ib tug nab los mus tom nws. Thaum nab tom nws ntawd ces nws kuj qw ib suab nrov nrov tas zog thiab zaum ntua rau puag tom ntug teb lawm. Cov zog uas coj mus ua teb ntawd los kuj muaj coob txog li 10 tawm leej thiab lawv hnov, ces lawv thiaj li txawm khiav zom zaws mus xyuas no. Tus nab uas tom Paj Kub ntawd nws tom tag nws twb khiav lawm, tsuas yog pom muaj ob lub qhov kaus nyob rau ntawm dab taws los ntshav liab pliv xwb. Lawv thiaj hais tias yog ua cas. Paj Kub txawm hais tias pab kuv thiab, twb yog nab tos kuv lawm. Ces cov zaus mus ua teb ntawd los feem coob ces yog tib co poj niam tib co ntxhais hluas nkauj xwb, lawv tsis paub yuav ua cas. Yog li thaum no Xeeb Tsab thiab Kaus nkawd los mus saib zoj, yog nab tom li ntawd lawm mas yuav tsum tau nqus cov taug ntawd tawm kom sai li sai tau thiab mus nrhiav tshuaj coj los tsoo qhwv rau. Xeeb Tsab thiaj li hais tias Kaus, koj pab mus nrhiav ib qho tshuaj los rau kuv tso. Nws kuj txawm qhia tsuag tsuag cov tshuaj tag nrho rau Kaus, ces Kaus thiaj li txawm dhia ncaj qha mus xawb tshuaj lawm. Xeeb Tsab thiaj li khoov ntshis los mus rau ntawd thiab hais tias, thov txim tus muam, koj tsis txhob xav li cas rau kuv nawb, es cia kuv nqus cov taug nab ntawm koj sab taw no tawm kom tag tso, yuav nrhiav tshuaj coj los mus tsoo qhwv rau. Nyob tsam ib ntsis cov taug nab no nkag los mus thoob koj lub cev lawm ces thaum no haj yam yuav kho nyuaj. Thaum uas Xeeb Tsab hais li tag, lub sij hawm ntawd los yeej mob Paj Kub sab ko taw kawg nkaus li, nws ces yeej quaj yuav lawm xwb twb teb tsis tau, nws thiaj li txawm co co hau. Ces Xeeb Tsab thiaj li txawm los mus nqus tsuag tsuag cov taug nab ntawd tawm tag nrho. Tab tom Kaus mus nrhiav tau ib qho tshuaj los, thiaj li txawm muab tsoo tsuag tsuag thiab dua rhe nws yav tw siv ntawd coj los mus qhwv tshuaj rau Paj Kub kav taw. Thaum qhwv tshuaj tag, lawv saib ces Paj Kub yeej tib tug ntsej muag daj tseem di ncauj dawb lias lawm xwb, vim hais tias nws los yeej sab heev. Yog li no, Xeeb Tsab thiaj li tau muab Paj Kub coj rov qab los mus tsev. Tab sis lub sij hawm ntawd los Paj Kub yeej los tsis taus li lawm, nws thiaj li yuav tau ev. Ces thaum nws nyuam qhuav ev Paj Kub los mus dhau plaws plawv teb xwb, Lis Kuam thiab nrog rau nws plaub tsib tug neeg kuj tuaj txog rau ntawd. Lis Kuam saib zoj no ua cas muaj ib tug tub hluas txawv txawv tas zog ev rawv Paj Kub. Lis Kuam los kuj tsis paub hais tias Paj Kub raug nab tom no, nws tsuas xav hais tias tus nyuag tub hluas ntawd yog leej twg tiag thiaj li muaj tsab peev xwm los mus ev Paj Kub li. Ua rau Lis Kuam chim ceev ceev tas zog, nws thiaj li txawm nam ntiag los mus xuas ob nrig rau Xeeb Tsab ntsej muag, ua rau Xeeb Tsab fee hlo, ho nws vau nrov voog rov qab los mus rau hauv cov hav nplej, kuj ua rau Paj Kub vau hlo rau ntawd thiab. Ces thaum no Kaus thiab nrog rau cov zog los lawv nyob tsis deb rau ntawd, lawv thiaj li txawm khiav ncaj qha los. Lis Kuam twb rov qab los mus nthos nkaus tau Xeeb Tsab ntsej tsho, nqus nrig zog twb yuav npaj loo ntxiv los mus rau Xeeb Tsab lawm. Paj Kub thiaj li txawm nthe qho kom cia li tsum tam sim no. Thaum Kaus lawv khiav los mus txog, ces Kaus thiaj li hais tias, Nej yog leej twg? Ua cas nej thiaj li muab kuv tus phooj ywg ntaus li ko? Thaum lub sij hawm no ces Xeeb Tsab cov neeg mas twb tshuav thau ntaj tshuav thau ntaj los mus tua Kaus lawm thiab xwb ntag. Paj Kub thiaj hais tias, Lis Kuam, koj cia li tsum tam sim no, yog ua cas koj thiaj li ntaus nws? Lis Kuam thiaj li hais tias, Kuv tseem yuav noog koj hais tias yog vim li cas neb thiaj li sib ev rawv li ko, nws yog leej twg tiag? Paj Kub thiaj li teb hais tias, Txawm nws yuav yog leej twg los tsis tseem ceeb, tab sis nws yeej tsis yog ib tug neeg phem muaj lub siab xav zoo nkaus li koj li os. Twb yog kuv raug nab tom lawm, nab tom kuv sab heev li es nws thiaj li yuav pab ev kuv rov qab los mus tsev xwb los mas. Thaum Lis Kuam hnov dheev li, ces nws mam li ib nyuag ntaug zog, nws mam saib rau ntawm Paj Kub ko taw no, qhwv rawv ib pob tshuaj nyob rau ntawm dab taw ntawd tiag. Ces Lis Kuam mam li tso plhuav Xeeb Tsab tseg, ho los mus tsa kiag Paj Kub. Thaum no los Kaus kuj mam los mus tsa Xeeb Tsab thiab. Thaum uas twb tsa tau Xeeb Tsab thiab Paj Kub nkawd sawv rov qab los lawm, Paj Kub thiaj li hais tias, Koj cia li thov txim rau Xeeb Tsab tam sim no nawb, leej twg kom koj muab nws ntaus sab tag npaum li ntawd? Lis Kuam txawm hais tias, Yuav kom kuv thov txim rau nws no los? Nws yog leej twg mas? Nws yog ib niam neeg ua dag ua zog, tuaj ua nej qhev xwb es tseem yuav kom kuv thov txim rau nws thiab. Ib tug neeg uas zoo li kuv no tsis tsim nyog yuav los mus thov txim rau ib tug niag neeg uas meej mom qis qis zoo li nws ntawd. Thaum no ces Kaus thiaj li txawm nam ntiag los thiab hais tias, Koj yog leej twg ua cas koj yuav mus hais lus saib tsis taus peb cov neeg txom nyem li? Txawm yuav yog neeg muaj neeg pluag los yeej muaj siab ntsws thiab txawj mob siab tib yam nkaus. Tsuas yog hais tias koj yug los mus rau tsev neeg muaj txiag nplua nuj lawm no ces koj yuav saib tsis taus peb cov neeg txom nyem, yuav muab peb ntaus ntshav ncauj ntshav ntswg liab vog li no los ib nyuag lo lus thov txim xwb tseem hais tsis tau rau lwm tus thiab. Thaum no ces Xeeb Tsab thiaj hais tias, Tsuav Kaus, tsis txhob hais ntxiv lawm. Lis Kuam thiaj li txawm ncaws ncaws hau ua ntsej muag luag nyuj nyav thiab hais tias, Kuv paub lawm lauj hais tias koj xav tau dab tsi. Cov nyuag muab nyiaj los ntawm no seb. Ces Lis Kuam ib tug neeg ntawd thiaj li cev loo tes los mus xuas zog ntawm nws duav siv, thau kiag tau muaj thaj tsam li plaub tsib npib nyiaj ntawd muab cev hlo rau Lis Kuam. li Kuam Txais Nkaus Tau thiab muab tib cuam nrov npij npawg los mus rau ntawm Kaus thiab Xeeb Tsab nkawd xub ntiag. Li Kuam thiaj li hais tias, Yog ntshaw nyiaj dhau lawm no ces muab qhov ko pub neb, es cia li khaws thiab khiav mus tam sim no, tsis txhob tuaj ua peb zog dua ib zaug ntxiv lawm. Xeeb Tsab mas nws kuj txawm sawv ntseg ntsees ho ntsia ntsia li Kuam xwb tsis hais dab tsi li. Tab sis Kaus ces nws txawm khoov ntshis los mus khaws tsuj tsuaj tau plaub tsib npib nyiaj ntawd. Nws thiaj li hais rau Xeeb Tsab hais tias, Npawg, los wb cia li rov qab mus tsev tam sim no. Cov neeg uas tsis muaj dej siab tsis txawj hais lus thiab siab phem lim hiam li no, kuv yeej tsis thov tuaj ua nws zog dua ib zaug ntxiv li lawm. Ces Kaus kuj txawm muab Xeeb Tsab rub rhe ncaj qha los mus lawm. Ces twb dhau los mus tau muaj li peb plaub hnub tom qab no ntxiv, thaum uas Paj Kub txhais ko taw raug nab tom twb rov qab zoo lawm, txawm nyob los muaj ib hnub ntawd Paj Kub thiaj li yaum tau nws ib tug viv ncaus kom ua nws khub, es nkawd yuav tuaj mus rau sab puag nraum Xeeb Tsab lawv zos. Yog Paj Kub yuav tuaj mus hais ua tsaug rau Xeeb Tsab qhov uas Paj Kub raug nab tom es Xeeb Tsab tau los mus pab, thiab ho los mus hais thov txim rau nws qhov uas Kaus tau muab nws ntaus ob nrig li ntawd. Thaum lub sij hawm Paj Kub thiab nws tus viv ncaus nkawd tau tuaj mus txog rau sab puag nraum Xeeb Tsab lawv zos, ces ua cas ntuj txawm cia li los nag lawm lauj. Tab sis ntuj los kuj tsis los nag loj pes tsawg thiab, los nag tshauv xuj xuav. Yog koj tsis nkaum ces yuav ntub nag, ho yog nkaum los zoo nkaus li kuj los tsis loj pes tsawg thiab. Paj Kub thiab nws tus viv ncaus nkawd txawm los mus nkaum rau ntawm Hmoob ib lub tog tsev. Ua cas nkawd ntsia ntsia los mus rau puag pem qaum zos, pom muaj ib tug tub hluas es ib khib taws pheej los mus ncig ib lub tsev dhau ib lub, ncig ncig twb los mus ze zuj zus rau ntawm nkawd. Nkawd mam li ua tib zoo saib no tus tub hluas ntawd ces yog Xeeb Tsab ntag. Nyob rau hnub no kuj tsis muaj chaw rau Xeeb Tsab nws mus ua zog lawm, ces nws thiaj li tau mus txiav taws coj los muag, seb puas yuav tau kis puav nyiaj coj los mus yuav ntaub yuav xov xaws ua khaub ncaws hnav. Ces Xeeb Tsab los nws twb yeej tiv nag rau puag pem qaum zos pem los lawm. Thaum nws los mus txog ze rau ntawm nkawd, nkawd ntsia ces nws twb tib tug me ntub nag npliag nplaws, plaub hau tej si kua lawm. Xeeb Tsab txawm los mus txog rau ntawm ib lub tsev, nws los mus khob khob qhov rooj muaj ib tug yawm txiv tawm hauv los. Xeeb Tsab thiaj hais tias, Txiv yawg, nej puas yuav taws? Yog yuav taws no pab kuv yuav kuv khib taws no thiab, kuv twb ev deb deb tag zog rau puag pem hav zoov pem los lawm. Tus yawm txiv ntawd thiaj li hais tias, Me tub, taws ces peb muaj ntau lawm es peb tsis yuav. Koj ho coj mus ncig rau lwm qhov seb puas muaj leej twg pab koj yuav. Xeeb Tsab thiaj li rov qab hais tias, Txiv yawg, pab kuv yuav thiab los mas, tsam no ntuj los los nag tas zog kuv los twb ntub nag tas lawm, tsis pom qab yuav coj kuv khib taws no coj mus muag rau qhov twg thiab, es thov koj ho pab kuv yuav. Tus txiv yawg thiaj li rov qab hais tias, Me tub, taws ces peb twb yeej muaj ntau twb rauv tsis tag li lawm. Yog li no koj tsis txhob xav li cas na, ntshe kuv yuav tsis pab koj yuav koj khib taws ko, es koj mam li coj mus ncig rau lwm qhov. Ces nws txawm cia li nkag plho los mus rau hauv tsev thiab muab qhov rooj kaw nkaus rau lawm. Thaum lub sij hawm no Paj Kub thiab nws tus viv ncaus nkawd los yeej nyob rau lub tsev sab tim no ntsia ntsoov los mus thiab, ua rau Paj Kub nws hlub Xeeb Tsab heev li. Ua cas Xeeb Tsab lub neej yuav mus txom nyem tag npaum, ces Paj Kub nws thiaj li txawm tiv nag qaws ncaj qha los mus rau tom Xeeb Tsab. Xeeb Tsab los kuj los tib tug me nyo hau nris ntub nag npliag nplaws tod los thiab. Ua cas Xeeb Tsab pom kom nyo dub hnyoo los mus txog ntua rau ntawm nws xub ntiag, nws mam li nres nrees tsa loo hau saib no yog Paj Kub. Xeeb Tsab los kuj xav hais tias tej zaum ntshe Paj Kub tuaj hauj lwm dab tsi rau ntawm lawv zos ntawd xwb, ces nws thiaj li txawm zam kev kiag rau Paj Kub. Tab sis cas Paj Kub cia li sawv ntseg ntsees rau ntawd xwb tsis los mus li lawm. Xeeb Tsab thiaj hais tias, Paj Kub, yog koj sav, koj yuav tuaj mus dab tsi os thiab cas koj tsis nkaum nag los yog tos kom nag tu tso? Paj Kub thiaj hais tias, Koj twb tsis nkaum thiab ne. Xeeb Tsab, puas yog koj mus muag taws los na? Xeeb Tsab thiaj hais tias, Yog kawg los mas. Paj Kub rov qab hais tias, Yog li no koj puas kam muag koj khib taws ko rau kuv? Xeeb Tsab txawm ntsia ntsia Paj Kub thiab hais tias, Paj Kub, yeej paub hais tias nej yog neeg muaj txiag nplua nuj, nej xav hais li cas rau peb cov neeg txom nyem los tau kawg. Txawm peb txom nyem los peb twb tsis tau mus thov leej twg noj leej twg haus, es thov koj tsis txhob hais saib tsis taus kuv li ko. Paj Kub thiaj hais tias, Tiag tiag hos, twb yog hnub no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tsis nyob lawm, nkawd kom kuv mus txiav taws no, tab sis ntuj los nag lawm, es kuv tsis pom qab yuav mus txiav taws qhov twg. Kuv thiaj xav hais tias tuaj rau nraum nej zos no seb puas ntsib koj, Yog ntsib koj no ces tseem yuav kom koj pab mus txiav ib ob khib taws rau peb no. Ces thaum no Los Xeeb Tsab nws kuj tsis pom qab yuav teb li cas rau Paj Kub, txawm cia li ntsia ntsia Paj Kub ntsais muag duj doom lawm xwb. Paj Kub thiaj hais tias, Xeeb Tsab, kav tsij ev koj khib taws ko mus rau peb es kuv mam muab nyiaj rau koj. Ces Xeeb Tsab thiaj li tau ev nws khib taws nrog Paj Kub thiab Paj Kub tus viv ncaus nkawd los mus rau sab paub nraum Paj Kub lawv zos. Thaum nws twb ev nws khib taws los mus txog rau puag nraum Paj Kub lawv tsev lawm, ces Paj Kub thiaj li muab tau ib kis nyiaj cev rau nws. Nws thiaj txawm xav hais tias, Ab, zoo nkaus li kuv twb tsis tau ua dab tsi siab Paj Kub los yog twb tsis tau ua dab tsi rau Paj Kub chim na. Ua cas Paj Kub lawv cov neeg muaj nyiaj no yuav mus ua saib tsis taus peb cov neeg txom nyem ua luaj li? Txhua txhua zaus kuv ev taws coj mus muag, mas kuv ib khib taws no nyuam qhuav tau ib npib nyiaj xwb, es cas Paj Kub ho muab ib kis rau kuv diam? Ib kis ntawd mas yuav tsum yog kuv twb ev li 15 khib taws lawm mam li tau na. Xeeb Tsab thiaj li rov qab hais tias, Paj Kub, kuv tsis muaj nyiaj rov qab rau koj, yog koj muaj nyiaj me no ces koj muab ib npib rau kuv xwb tau lawm. Paj Kub thiaj hais tias, Kav tsij txais kuv kis nyiaj no tso mas. Tab sis Xeeb Tsab nws kuj tsis kam txais li. Ces Paj Kub thiaj li txawm tuav nkaus Xeeb Tsab tes thiab muab nws kis nyiaj tso plhuav rau ntawd. Paj Kub thiaj hais tias, Ua koj tsaug ntau nawb Xeeb Tsab. Kis nyiaj no tsis yog kuv yuav koj khib taws xwb, kis nyiaj no yog muab rau koj ua koj tsaug qhov uas hnub ntawd koj tau pab kuv tom teb. Yog hais tias tsis muaj koj pab kuv ces xyov kuv twb zoo li cas lawm. Thiab kuv thov txim koj nawb mog, qhov uas Lis Kuam tau muab koj ntaus li ntawd. Xeeb Tsab thiaj li rov qab cev loo tes los mus tuav nkaus Paj Kub npab. Nws thiaj li txawm muab Paj Kub kis nyiaj rov qab los mus rau Paj Kub thiab hais tias, Tsis ua li cas li os Paj Kub, qhov uas kuv tau pab koj ntawd kuv yeej tsis xav tsis vam kom koj thim koj pauj rov qab. Tab sis yog kuv yeej muaj pluaj siab dawb paug txaus siab yuav pab koj. Yog li no koj kis nyiaj kuv tsis yuav muab rov qab rau koj, ho nyob li ntawm khib taws ntawd ces kuv ev tuaj pub rau nej rauv dawb xwb os. Xeeb Tsab hais li tag, ces nws thiaj li txawm tig hlo dab qaum rau Paj Kub thiab ncaj qha rov qab los mus tsev lawm. Paj Kub los kuj tsis pom qab yuav ua li cas, vim nws yog ib tug poj niam thiab yog ib tug ntxhais nom ntxhais tswv, nws tsis zoo yuav rov qab mus caum Xeeb Tsab. Ces twb ho dhau los mus tau muaj li kaum tawm hnub tom qab no ntxiv, Paj Kub thiaj li txawm xaws tau ob ce khaub ncaws. Nyob los muaj ib hnub ntawd nws kuj txawm pom Kaus tuaj txog rau sab tim Paj Kub lawv zos thiab. Paj Kub thiaj li txawm muab tau ob ce khaub ncaws ntawd rau Kaus pab nqa los mus rau Xeeb Tsab. Nws kuj tau hais rau Kaus hais tias ob ce khaub ncaws ntawd yog nws muab mus rau Xeeb Tsab, qhov uas Xeeb Tsab tau pab nws. Tsis tas li los Xeeb Tsab twb ev ib khib taws tuaj pub rau lawv rauv lawm thiab nws tsis tau ntxiv nyiaj rov qab rau Xeeb Tsab. Tab sis qhov tiag ces yog Paj Kub nws twb nyiag nyiam Xeeb Tsab lawm. Nws tsis yog hais tias nyiam qhov Xeeb Tsab zoo nraug xwb, tab sis vim yog nws nyiam Xeeb Tsab nplooj siab nplooj ntsws. Xeeb Tsab lam yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag, hnav khaub hlab ntuag ntuag, tab sis nws lub siab lub ntsws tsis txaij, tsis khaub hlab zoo nkaus li nws cev nqaij daim tawv. Nws lub siab lub ntsws dav fo thiab dawb paug, hlub tshua tau luag leej lwm tus sab nraud. Txhua yam uas nws tau ua pub dawb mus lawm ces nws yeej tsis tau xav tsis tau vam kom lawv pauj rov qab rau nws. Txawm nws twb yog tus txom nyem tshaj cov los nws tseem pub tau rau cov thiab. Yog li qhov no yog qhov uas Paj Kub nws tau qaug hlub qaug nyiam rau Xeeb Tsab ntag. Ces suav txij li qhov ntawd los mus, Paj Kub thiab Xeeb Tsab nkawd txoj kev hlub kuj txawm pib loj zuj zus tuaj, ua rau ib tug tseg tsis tau ib tug. Txawm tej laus lawv yuav txwv yuav txiav npaum li cas los nkawd yeej tsis nco qab ntshai tej laus. Xeeb Tsab los yeej tsis nco qab ntshai txog Lis Kuam li lawm. Qhov nkawd ntshai ces tsuas yog ntshai tsam nkawd tsis tau sib ntsib sib cuag tsis tau nyob ua ke xwb. Ces thaum no lauj, Lis Kuam nws paub hais tias Paj Kub thiab Xeeb Tsab nkawd nyiag sib tham lawm. Lis Kuam thiaj li tau coj nws cov neeg tuaj mus muab Xeeb Tsab puav ntaus, ntshe twb yuav muaj li ntawm peb plaub npag ntawd lawm. Yeej xa ua nws Xeeb Tsab tej me ntshav ncauj ntshav ntswg ces ri sua, tej me pob kub ntsej muag ces o nkhoos lam dooj tsheej niag thaj dub nciab lawm tsheej plaub tsib hnub kaum tawm hnub mam li rov qab zoo tu qab. Tab sis txawm li ntawd los Xeeb Tsab nws yeej tsis tau ntshai Lis Kuam li. Nws yeej tseem nyiag kev ntshis tuaj mus ntsib mus cuag Paj Kub yam uas tsis tu ncua. Yog li thaum no Lis Kuam nws paub hais tias Paj Kub thiab Xeeb Tsab nkawd ib tug yeej tseg tsis tau ib tug li lawm. Yog li kuv tseem ua roj qeeb hneev li thiab ces ib ntsis Paj Kub yeej kawg ciaj Xeeb Tsab nyab. Cia li Kuam lawv thiaj li tau tuaj mus nqis tsev hais Paj Kub. Tab sis thaum Paj Kub nws paub, ces nws thiaj li tau nyiag kev tawm tuaj mus ntsib mus cuag Xeeb Tsab, thiab nkawd thiaj li txiav txim siab sib puv khiav. Yog li no, Lis Kuam lawv thiaj li tau raws qab muab Xeeb Tsab tua raug ob xib xub hneev, thiab muab raws tuaj mus ntsib Tub Xob lawv li ntawd ntag. Thaum Paj Kub nws tau piav ib puas yam tsav rau Tub Xob lawv mloog tas, nws los quaj kawg nkaus. Nws thiaj li tau thov kom Tub Xob lawv pab nws thiab Xeeb Tsab nkawd, kom Lis Kuam lawv tsis txhob tuaj coj tau nws rov qab lawm. Txawm Paj Kub thiab Xeeb Tsab nkawd yuav mus nyob rau qhov twg, yuav ciaj thiab tuag los nkawd yeej thov ciaj thiab tuag ua ke. Txawm lub neej yuav txom nyem npaum li cas los nkawd mam li mus peem mam li mus khwv, tsuav kom nkawd tau nyob ua ke xwb. Ces Tub Xob thiaj li txawm teb rau Paj Kub hais tias, tus me ntxhais, ntsiag kiag thiab so kua muag tsis txhob quaj lawm mog. Txawm li cas los peb yeej yuav tsis pub kom tus tub hluas puag ta ntawd los mus ua phem li cas tau rau neb. Peb yeej yuav pab neb kom kawg peb lub peev xwm, kawg peb lub dag lub zog, kom neb tau los mus nyob ua ke raws li neb txoj kev ntshaw xwb. Ces twb dhau los mus ib nyuag pliag tom qab no ntxiv, Xeeb Tsab tus kheej mam li xeev rov qab los. Xeeb Tsab los yeej raug mob sab thiab, yog yuav mus txuas ntxiv yeej mus tau, tab sis lawv saib Xeeb Tsab raug mob sab heev, ces lawv thiaj hais tias cia peb so ib hmos rau ntawm ntug kev no, es los mus rau tag kis tshiab kom Xeeb Tsab ib nyuag khai zog tso, peb mam li rov qab mus rau nram zos, mam li mus nrog koj txiv lawv sib tham, yeej yuav tsum muaj chaw txawb chaw rau xwb. Ces twb los mus rau tag kis tshiab ntawd, Tub Xob nrog rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg los mus rau Xeeb Tsab thiab Paj Kub lawv thiaj li tau rov qab los mus rau nram lub zos Paj Haum Tsav. Lawv los mus tib pliag zoj xwb ces lawv kuj los mus txog rau nrad lawm. Tab tom Lis Kuam thiab nrog rau Paj Kub txiv, lawv txhib tau ib co neeg coob tas zog, es yuav npaj tuaj mus coj kom tau Paj Kub rov qab los. Ces thaum Paj Kub niam Paj Kub txiv saib zoj no ua cas Paj Kub nrog rau Xeeb Tsab thiab peb tug neeg txawv ntsej muag twb los mus txog rau ntawd lawm. Paj Kub txiv thiaj li txawm nthe nqho tias, koj niam, cia li mus coj koj nyuag ntxhais dev ntawd los hauv tsev tam sim no seb. Paj Kub niam thiaj li txawm ncaj qha mus rub rhe Paj Kub los mus rau hauv tsev lawm. Paj Kub mas yeej quaj tas zog, txawm muab Paj Kub coj los mus xauv cia kiag rau tom txaj lawm lauj. Thaum lub sij hawm no Xeeb Tsab tus uas nyob rau sab nraum no los nws yeej hu Paj Kub tsis tseg tsis so li thiab. Tub Xob thiaj hais tias, me tub, ua siab kom txias tso, kuv yeej yuav tsis pub kom lawv ua tsis ncaj ncees rau me ntxhais Paj Kub neb li. Ces Paj Kub txiv thiaj li txawm cem taw tes ntshis pem qhov rooj los mus thiab hais tias, nej peb nyuag nram ko yog leej twg tiag? Ua cas nej thiaj li muaj tsab peev xwm los mus pab tus nyuag ntsej muag pluag ko coj kuv tus ntxhais mus zais tau ib hmo no diam? Yog li no, hnub no mas kuv yeej yuav tsis tso nej peb nyuag ko tseg, kuv yuav tsum ua plaub ua ntug nrog nej xwb mas thiaj li tag. Tub Xob thiaj li hais tias, tus kwv tij, ua siab kom txias tso mas, muaj dab tsi mam li ua twb zoo tham, yeej yuav tsum muaj chaw mus xwb. Li cas los tsam no koj tus me ntxhais twb nrog peb tus me tub Xeeb Tsab no mus tau ib hmo lawm. Li tej laus hais tias ciaj los yog peb neej, tuag los yog peb dab lawm. Tsis tas li ntawd los ob tug me nyuam nkawd sib hlub heev, koj yeej tseg tsis tau kuv, kuv tseg tsis tau koj. Ciaj los yeej xav kom ob leeg ciaj, kom ob leeg tau nyob ua ke koom ib vaj ib tse. Tuag los yeej xav kom ob leeg tau tuag ua ke koom ib ntxa. Yog li kuv xav hais tias npaum no lawm, ces neb ob tug ua niam ua txiv los kuj qhib txoj kev dav rau nkawd ob tug me nyuam thiab xav, es cia nkawd los mus sib sau ua txij ua nkawm kom peb tej laus tau kev neej kev tsav tau chaw vam khom xwb. Thaum Tub Xob hais li tag, ces Paj Kub txiv thiaj li hais tias, nej tsis txhob tuaj hais lawm. Kuv tus ntxhais yog kuv me nyuam, kuv roj kuv ntshav, kuv yug mob kuv siab, kuv yuav ua li cas los puam chawj kav liam kuv. Yog hais tias nej xav tau npaum li ko no, nej kuj muab kom tau 10 choj coj los mus tso nrov poog rau ntawm rooj no ces kuv tso nrog nej mus xwb tiag. Thaum no Tub Xob thiaj li txawm ua ntsej muag lua nyuj nyav thiab hais tias, tus me kwv, kuv saib los koj kuj yog ib tug nom ib tug tswv, ib tug kev txwj laus los yog ib tug coj noj coj haus thiab. Yog li no nyaj tej lus uas koj hais los mus ntawd koj yuav hais tseeb, vim hais tias koj tsis yog me nyuam yaus lawm. Yog li no ob tug me tub, neb sim muab qhov nyiaj nram ko coj los mus rau pem no seb puas tau txaus. Nuj Sis Loob thiaj li txawm nqis hlo nws tus nees, thau hlo tau ib hnab nyiaj hnyav ncawv, Yog ib sab tes thiab yog cov neeg dog dig xwb ces yeej sawv tsis tau ntse li lawm ntag. Coj los pov rhees nrov poog, hnov cov nyiaj sib tsoo nrov nrib nreeb rau hauv lub hnab tuaj rau ntawm tswv zos xub ntiag. Tswv zos thiaj li nthe nqho rau nws ob tug neeg ntawd hais tias, Ob tug me nyuam, sim daws saib seb puas yuav yog nyiaj tiag. Ces nws ob tug neeg ntawd thiaj li txawm los mus muab lub hnab qhib plho no, yog tib co nyiaj choj dawb paug, tseem tshaj 10 choj lawm thiab ntshe twb yuav ze li 20 tawm choj, tib co nyiaj tshiab tshiab tas zog. Thaum no lauj, tus tswv zos pom dheev kuaj rau nws ceeb ib plhaws, nws thiaj li khaws nkaus tau ob choj ntawd coj los mus sib tsoo, ces yeej hnov nrov nreeb nkig nkuav xwb ntag. Tus tswv zos ces teb tsis tau ib los li cas li lawm lauj. Tub Xob thiaj li rov qab hais tias, Thawj tswv zos, nyias nco nyias lus na, tam sim no peb muab tau nyiaj tuaj lawm, yog li cia li mus coj koj tus ntxhais rov qab los mus rau peb tus tub tam sim no. Tswv zos ces xam nuj nuav lawm xwb tsis pom qab yuav ua li cas. Nws thiaj hais tias, Koj niam, tam sim no zoo li no lawm, ces kav tsij mus coj me ntxhais tawm los. Ces tus poj niam thiaj li txawm ya ntxiag rov qab los mus rau hauv txaj, coj kiag tau Paj Kub tawm plaws los rau ntawm qhov rooj no xwb. Ces Paj Kub twb khiav sa lam ncaj qha rov qab los mus qawm lias xeeb tsab lawm. Tub Xob thiaj li hais tias, Thawj tswv zos, tam sim no ces tsis hais dab tsi ntau li lawm, yuav kiag koj lo lus puas tas lawm xwb. Tsam no ciaj los yog peb neej, tuag los yog peb dab, txawm tsis yog peb roj peb ntshav, tsis yog peb yug los yeej mob peb siab tib yam nkaus thiab. Thiab peb yuav no tsis yog peb yuav coj mus tua noj los yog yuav coj mus ua qhev. Peb yuav no yog yuav coj mus hlub, yuav coj mus ua neej tab cuab vij zeej xwb. Ces tej nyuag nqi mis nqi hno, nqi tshoob nqi kos ib puas yam tsav nyob tag nrho rau ntawm lub hnab dub ntawm ko. Puas tas koj tus ua txiv hais mas koj tsuas hais 10 choj xwb, tab sis vim yog peb xav txog kev neej kev tsav peb los kuj tseem muab tshaj lawm thiab. Ces peb yuav coj koj tus me ntxhais mus lawm os. Thaum no tus tswv zos ces nws yeej tsis pom qab yuav teb ib los, nyob tib tug niag ntsej muag mluas mlos lawm xwb, ho tus niam ces quaj quaj tas zog, thooj txhij tam sim, Li Kuam thiaj li nas zog los mus thaiv kev hauv kev thiab hais tias, Tsis tau, nej cia li yuav coj Paj Kub mus yooj yooj yim li ko tsis tau kiag li. Tej uas nej hais los mus ntawd tsuas yog kev sib teev ntawm tswv zos thiab koj xwb. Nej puas paub hais tias kuv tseem muab ntau tshaj nej muab ko rau tswv zos ob peb npaug lawm? Yog li hnub no Paj Kub yuav tsum yog kuv poj kuv sev xwb mas thiaj li tag. Thaum Li Kuam hais lo lus no poob nthav xwb ces nws cov neeg coob txog li 20 tawm leej twb thau ntaj thau hmuv zom zaws los mus vij vog tag nrho Tub Xob lawv tuaj rau hauv plawv lawm. Tub Xob thiaj li ua ntsej muag luag nyuaj nyav thiab hais tias, Tus me tub, koj tseem yau tsis tau paub tab, txhob maj los mus thaiv peb tej laus hauv kev nawb. Tsis tas li ntawd hnub no los yog ib hnub dawb ib hnub huv ib hnub zoo, yog ib hnub uas peb tuaj yuav poj yuav sev. Yog li no kuv tsis xav kom muaj nqaij ntuag ntshav nrog muaj neeg ploj neeg tuag, ces koj cia li zam kev rau peb zoo zoo xwb yog ib qho uas zoo dua. Tab sis Li Kuam yeej ua heev hlo tsis txav li ntag. Tub Xob thiaj li rov qab hais tias, Tus me tub, yog cuaj kaum los koj tsis mob nqaij ces koj yeej tsis txav kev li no. Koj puas kam los mus tawm tsam nrog kuv tus me tub ntawd, vim tsis xav kom koj cov neeg lwm tus sab nraud raug mob? Yog hais tias koj tawm tsam yeej kuv tus me tub ntawd, ces peb cia li cia tus me ntxhais Paj Kub nrog koj mus yam uas tsis muaj xaiv muaj lus li. Tab sis yog hais tias koj tawm tsam tsis yeej kuv tus me tub ntawd, ces suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej, koj tsis yeem tuaj thab tuaj ze Paj Kub nkawd ob me niam txiv ib zaug ntxiv li lawm. Li Kuam thiaj li txawm hais tias, Tau kawg. Nws hais li tag nrho xwb ces nws twb thau hlo tau nws rab ntaj cig plaws hauv los, dhia rhees los mus tawm tsam nrog Nuj Sis Loob lawm ntag. Nuj Sis Loob thiaj li dhia tib plhaw saum nws tus nees dab qaum los mus txawb ntua hauv av, rho hlo tau nws rab ntaj dhia rhees los mus tawm tsam nrog Li Kuam thiab. Nkawd sib tawm tsam sib thav ntaj muaj ob peb nyuag teg nrov nrib nreeb ntawd xwb, Nuj Sis Loob twb xuas tib ncawg taw los mus teb rau Li Kuam sab npab xis, xa nws sab npab ntawd fiav sis, rab ntaj pov rhees nrov nrib nreeb muaj ob dag deb rau tom ntej zog lawm. Li Kuam thiaj li nkaug nris los mus rau hauv av. Nws tsa loo hau rov qab los xwb ces twb hnov txias zias rau ntawm nws caj dab, saib no Nuj Sis Loob twb twb ntshis ntaj rau nws caj pas lawm. Li Kuam ntsais ntsais muag lawm xwb lauj, hais tsis tau ib los. Tub Xob thiaj hais tias, Me tub, tam sim no koj swb lawm koj yuav hais li cas? Li Kuam twb tsis tau teb, thooj txhij tam sim hnov ya ncaj qha nrov fwj tod los mus teb rau Nuj Sis Loob hauv siab, ua nws tawm txim liab pes vog ncho pa lug tawg nrov poog. Nuj Xis Loob thaub zog muaj peb plaub ruam rov qab rau nram qub qab no. Nuj Xis Loob thiaj li ntsia kiag los mus rau saum ib lub ru tsev, ces pom sawv tib tug ntseg ntsees rau saud, vam ib txoj phuam liab, cua hlob hlob nplawm ntws thiab pom txoj phuam ntawd ya laim txias. Tib tug plaub ntev ntev tas zog ti nkaus rau puag nram xwb pwg sia ib txoj siv dawb. Ces txawm hnov Lis Kuam hais tias, Xib fwb, yog koj sav? Lis Kuam hais li tag nrho xwb ces nws tus xib fwb twb dhia tib plhaw saum ru tsev los mus txhawb ntua rau hauv av lawm, tsis hnov nrov li ntag. Sib maum nkaus li yog ib daim nplooj qhua poob saum ntsis ntoo los mus rau av xwb. Lis Kuam tus xib fwb thiaj li txawm los mus tsa kiag tau nws sawv tsees los. Tus xib fwb thiaj li hais rau tub xob hais tias, Tam sim no kuv tus thawj tim swb nej lawm, tab sis kuv xav thov los mus sim nrog koj thiab. Yog hais tias koj tseem yeej kuv thiab no, twb tsis hais tias kom kuv tus thawj tim txhob tuaj thab ob niam txiv ntawd ntxiv lawm, kuv los tseem yuav txwv tsis pub nws tuaj tsuj nej lub zos ntawm no dua ib zaug ntxiv lawm thiab. Thaum Lis Kuam tus xib fwb hais li tag, tub xob thiaj li dhia rhees saum nws tus nees, poob nthav nrov pauj los mus rau av thiab hais tias, Tau kawg, tsuav koj nco koj lus xwb, nyob li ntawm kuv mas tsis muaj teeb meem dab tsi. Tub xob hais li tag nrho, ces Lis Kuam cov neeg uas nyob nplawg ntia rau ib puag ncig ntawd lawv thiaj li txawm thaub qab txav zom zaws los mus ib lub voj voog deb muaj thaj tsam li tsib rau daj ntawd. Tub xob nrog rau Lis Kuam tus xib fwb, nkawd thiaj li txawm los mus sib tawm tsam sib kom txuj, tab sis nkawd mas yeej siv tes dawb tes npliag xwb tsis siv dab tsi li. Nkawd los mus ntaus tes taw mas muaj ceem kawg nkaus, hnov nrov phij phooj ho ncho pa lug rau ub rau no. Lis Kuam tus xib fwb ntawd cov tes taw txuj ci yog ib co txuj ci tsov, nws cov ntiv tes ces yeej nyem caw nkoos, ho zoo nkaus li ntse ntsuav xwb ntag, los mus khawb los mus dua rau qhov twg ces yeej xa ua nws tub xob tej ris tsho ntuag nrov tshij tshej. Ho tub xob cov txuj ci ho yog ib co txuj ci ntaus xib teg thiab ntaus nrig. Yog nws los mus npuaj thiab ntaus rau qhov twg lawm, mas yeej xa tej xyoob tej ntoo ntawd ces tawg lwj ntsoog ntxaws dhia dawb pes vog rau ub rau no thiab xwb ntag. Tub xob thiab Lis Kuam tus xib fwb nkawd tau sib tawm tsam los mus tib nyuag pliag zog. Thaum no Lis Kuam tus xib fwb los yeej paub hais tias tub xob tsis yog ib tug neeg dog dig, ces nws thiaj li tau siv khawv koob los mus pab lawm. Tub xob saib ces pom Lis Kuam tus xib fwb ob sab tes nthawv rau zom zaws, khawb thiab dua tod los mus pom nws ob sab tes ntawd ces pom ploj loog ploj loog txaij voj txaij vog xwb ntag. Los mus dua teb tub xob xwb pwg ua rau nws lub tsho ntuag tag nrho, los mus khawb tub xob sab xwb pwg ntawd nqaij ntuag ntshav liab pes vog. Tub xob pov rhees rau nram hav zog, tub xob thiaj li txheev tsuj tsuaj khawv koob thiab. Thaum nws rov qab khawb dua pem los tub xob xuas nws ob sab xib teg los mus npuaj thiab thaiv, xa teb teb nrov phij phooj ho hnov pob txha nrov nrij nrawg. Lis Kuam tus xib fwb ntawd ces thaub tes ceev li ceev rov qab. Tub xob thiaj li txawm los mus tib npuaj rau Lis Kuam tus xib fwb hauv siab nrov poog ncho pa lug, teb pom lub zog los mus tshab plaws rau sab nraum Lis Kuam tus xib fwb dab qaum ua rau nws lub tsho ntuag nrov rhej. Lis Kuam tus xib fwb thiaj li ntuav kiag tau ib khawv ntshav txuas ntso liab ploog nrov plhej los mus, ua rau Lis Kuam tus xib fwb pov rhees, swb nrov zawg ncho pa lug muaj ob dag deb rau puag tom ntej zog, los mus nrov nphooj rau tom ib tug ncej tsev taws tod, ntsaj ntsaj thiab ntsub ntsub tod tuaj lawm xwb. Lis Kuam thiaj li khiav sa lam los mus tsa kiag tau nws tus xib fwb thiab hais tias, Xib fwb, puav li cas? Tus xib fwb thiaj li rov qab hnoos hnoos ntuav kiag tau ib khawv ntshav liab ploog si laws tawm plaws los, txawm teb rau Lis Kuam hais tias, Me tub, cia li coj kuv rov qab tam sim no. Ces Lis Kuam thiaj li nthe nqho nws cov neeg ntawd los coj kiag Lis Kuam tus xib fwb, lawv thiaj li khiav dub vog rov qab tag nrho lawm. Thaum lub sij hawm uas Lis Kuam tus xib fwb los puav leej tau swb rau tub xob lawm thiab, tsis tas li ntawd los nws tseem tau raug mob sab heev, yeej xa ua nws ces ntshav ncauj ris suav ho sawv tsis tau li lawm. Lis Kuam thiaj li txawm dhia rhees los mus tsa kiag tau nws tus xib fwb thiab hais tias, Xib fwb, koj puav li cas? Tus xib fwb thiaj hais tias, Tsis tau me tub, coj kuv rov qab tam sim no tso. Ces Lis Kuam thiaj li txawm nthe nqho nws cov neeg uas muaj coob txog li 20 tawm leej ntawd, lawv thiaj li coj kiag Lis Kuam tus xib fwb khiav ncaj qha rov qab mus tsev lawm. Thaum lub sij hawm no, cov niam txiv laj mej pej xeem uas tuaj sawv pliaj liab vog rau ib puag ncig ntawd, sawv daws kuj txawm npuaj teg zom zaws thiab zoo siab heev, vim lawv los yeej nyiam tus neeg zoo xwb tsis nyiam tus neeg phem. Txawm xeeb tsab yuav yog ib tug tub ntsoj tub ntsuag txom nyem khaub hlab hnav ntuag ntuag los, lawv yeej paub hais tias xeeb tsab nws tsuas yog khaub hlab cev nqaij daim tawv sab nraum no xwb, nws nplooj siab nplooj ntsws yeej dawb paug. Hlub Tshua tau luag leej lwm tus sab nraud, txawm nws yuav txom nyem npaum li cas los nws yeej tseem pub tau rau luag, tsis siab phem lim hiam zoo li Lis Kuam. Ces lawv sawv daws thiaj li nrog Xeeb Tsab zoo siab heev, qhov uas Xeeb Tsab tau Paj Kub los mus nws poj nws sev lawm. Ces thaum Tub Xob lawv twb los mus pab tau Paj Kub los mus ua Xeeb Tsab poj Xeeb Tsab sev, tau los mus nrog Xeeb Tsab nkawd nyob rau nraum Xeeb Tsab lawv zos tau muaj li peb plaub hnub ntawd. Thiab Tub Xob lawv kuj paub hais tias cov kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau hauv Xeeb Tsab lawv lub zos hauv, sawv daws puav leej noj qab nyob zoo, tsis muaj tus muaj mob muaj nkeeg muaj ploj muaj tuag li cas. Sawv daws los kuj tsis raug leej twg tuaj quab yuam caij tsuj, puav leej nyob nyab xeeb muaj noj muaj haus muaj noj muaj hnav lawm. Ces Tub Xob lawv thiaj li mam tawm hauv Lis Kuam lawv lub zos taug kev los mus txuas ntxiv rau tim hauv ntej. Nyob rau ib hnub ntawd Tub Xob lawv txawm los mus txog rau paub tim ib lub roob siab siab tas zog thiab ib lub roob do do kawg nkaus. Nyob rau qab ke qaum kev mas yeej du lug lam cum ntsig rau puag nram tej li lawm, tsuas yog pom muaj qee nyuag tsob ntoo sib nrhav rau puag pem tej puag tom tej xwb. Ces lawv ntsia los mus rau tim lawv hauv ntej, lub roob kuj los mus kawg nkaus rau tid. Nyob rau tid mas txawm yog roob zeb roob tsua roob av sib xyaw pes daws. Cov niag pob zeb pob tsuas los tej lub kuj tsis loj pes tsawg, tsuas yog luaj tej nyuag cooj qaib cooj os luaj vaj luaj tsev thiab xwb. Txawm pom tshwm dawb pes vog rau tim laj roob. Lub dawm ntawd no mas lawv hu tias dawm cua no na. Ntxeev hlo lub dawm cua no rau sab nraud ces rov qab yog hav zoov hav tsuag hav zoov nuj xiab, xyoob ntoo loj loj tas zog luaj phawv luaj kav tham liab lawm. Thaum Tub Xob lawv los mus txog ntua rau tim lub dawm tsua los yog dawm zeb, es muaj cov nyuag pob zeb pob tsuas tshwm dawb vog rau qab ke qaum kev zoo li tej nyuag vaj tsev ntawd. Ces ua cas txawm hnov luag ib suab nrov nrov tas zog nkig nkuav rau saum ib lub pob zeb tuaj. Tub Xob lawv mam li tsa loo hau los mus ntsia, ces twb rov qab pom Lis Kuam tus xib fwb sawv ntseg ntsees rau saud lawm. Cua tuaj nplawm ntws thiab pom nws cov plaub hau ntawd mas co laim txias, ho cov nyuag hlab si ces nplawm ntws nplawm ntias rau ub rau no. Thaum Lis Kuam tus xib fwb luag nws lub suab ntawd los mus xaus nkaus xwb, ces twb pom Lis Kuam nrog rau Lis Kuam cov neeg tawm nplawg ntias rau qab pob zeb qaum pob zeb los mus vij vog tag nrho Tub Xob lawv tuaj rau hauv plawv kev lawm ntag. Lis Kuam tus xib fwb thiaj li txawm hais tias, Tub Xob, hnub i kuv swb koj lawm, tab sis hnub no kuv yuav tsum yeej koj xwb. Kuv paub hais tias koj muaj ib qho khoom zoo heev, yog koj thiab koj ob tug thawj tim nej tseem xav muaj txoj sia nyob tsis tau xav tuag no ces koj cia li muab koj qhov khoom los mus rau kuv tam sim no, kuv mam li tseg nej txoj sia. Tub Xob thiaj hais tias, Rov qab yog koj dua lawm thiab los? Hnub i ntawd yog kuv tseg koj txoj sia xwb koj thiaj li tsis tuag, yog kuv tua ces ntshe koj twb tuag lawm. Yog ua cas koj thiaj li tsis ua raws li koj cov lus hais? Kuv xav hais tias ntshe koj rov qab lawm, ces ntshe koj yuav mus hloov siab hloov ntsws tshais los ua neeg zoo lawm no. Tos luag tej laus piv txoj lus hais tias qub dev ces qub ntxhiab, qub neeg ces qub siab no ces yog koj ntag puas yog? Lis Kuam tus xib fwb thiaj li rov qab luag ib suab nrov nrov thiab hais tias, Hnub i mas yog hnub i, ho hnub no mas yog hnub no. Hnub no txawv hnub i lawm, hnub no yeej yuav tsis zoo li hnub i. Hnub no txawm koj muaj tis ya los koj yeej yuav khiav tsis dim. Tsis txhob hais dab tsi ntau lawm, yog hais tias koj tseem tsis muab koj qhov khoom muaj nqis ko los mus rau kuv thiab, ces kuv yuav kom lawv muab nej peb nyuag ntawm ko tua tam sim no ntag. Tub Xob thiaj li txawm luag luag thiab hais tias, Koj xav tias ntshe tej nyuag txheej txheem dog dig li no xwb es yuav tua tau peb no los? Lis Kuam tus xib fwb rov qab teb ntua hais tias, Txawm yuav yog ib co txheej txheem dog dig xwb los, cov xib xub hneev ntawm ko yog tib co xib xub tshuaj xwb. Txawm koj yuav zam dhau 10 tus lawm los, muaj ib tug koj yeej yuav zam tsis dhau. Yog thaum koj raug kuv cov xub tshuaj ko lawm ces koj yeej kawg tuag. Yog li no tsis txhob hais dab tsi ntau, kav tsij muab koj rab taus xob los mus rau kuv tam sim no xwb. Tub Xob thiaj li rov qab teb ntua hais tias, Yog xav tau ces kuj txawm los mus txeeb. Lis Kuam tus xib fwb thiaj li nthe qho saud tuaj hais tias, Cia li tua lawv tam sim no. Thooj txhij tam sim Lis Kuam thiab nrog rau nws cov neeg thiaj li txawm tua kiag lawv cov hneev ua rau xib xub ya nrov fij fwj dub vog los mus rau Tub Xob lawv. Pom Tub Xob tig cev tib ntxees xwb nws twb hle hlo tau nws txoj siv los lawm. Nws txawm muab nws txoj siv coj los mus kiv pes lees rau tom nws hauv ntej ntsig lees Tub Xob lawv tib lwm dhau plaws ua rau ncho pa lug. Lawv saib ces nws twb muab nws txoj siv ntawd los mus nplawm los mus txais tau cov xib xub tag nrho lawm. Nws thiaj li rov qab muab nws txoj siv ntawd tib nplawg rov qab, ua rau cov xib xub ya nrov fij fwj los mus teb ntsia ntswb ntsees rau Lis Kuam cov neeg. Xa ua nws cov neeg ntawd pov rhawv rhees rov qab, ntsaj ntsaj thiab nti huam loj huam cees npuas ncauj tawm dawb paug thiab tuag kiag lawm. Cov tshuaj txhaum no yog ib yam tshuaj txhaum uas muaj kuab kawg nkaus. Tus neeg twg yog raug kiag xib xub hneev lawm xwb ces twb nyob tsis nto 10 second tuag kiag lawm ntag. Yog li thaum no tshuav cov uas lawv tsis raug xub ntawd, lawv thiaj li rov qab rub rhe npaj tua hneev los mus rau Tub Xob lawv dua. Tam sim ntawd thiab pom Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd tig cev tib ntxeev tib yam nkaus Tub Xob, ces nkawd twb hle hlo tau nkawd ob txoj siv coj los mus khi kiag rau Nuj Sis Loob rab ntaj thiab khi kiag rau Nuj Txeeg rab hmuv lawm. Nkawd thiaj li txawm tuav nkaus tog qab hlua los yog tog tw siv, muab nkawd rab ntaj thiab rab hmuv ntawd fiav si ncaj qha los mus teb teb rau li Kuam cov neeg, xa ua nws tus twg los tus ntshav ri suav vau zom zaws rov qab tag nrho lawm. Thaum no lauj, Li Kuam thiab nrog rau nws tus xib fwb nkawd saib zoj, tsis yog hais tias Tub Xob tib leeg thiaj li muaj zoo txuj xwb. Tub Xob ob tug thawj tim los yog Tub Xob ob tug xeeb ntxwv ntawd tej tes taw txuj ci mas zoo nkaus li tseem heev zog Tub Xob lawm thiab. Thaum no ces Li Kuam thiaj li thau hlo ntaj los mus tuav rau ntawm tes, tab sis nws tsis yog nam los mus rau tom Tub Xob lawv ho maj mam thaub qab lawm xwb. Nws ntshai nyob tsam ib ntsis Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd ho lam fiav nkawd rab ntaj thiab rab hmuv tuaj mus rau nws. Lub sij hawm no ua rau Li Kuam tus xib fwb nws chim heev, nws thiaj li qw ib suab nrov nrov tas zog rau saum lub pob zeb tuaj dhia tib plhaw ploj ntais rau nram qab pob zeb hnov nrov koog rau nrad. Ua cas txawm siv hnov nyooj laug laws nrad los lawm ntag lauj. Lawv saib ces yog tib tug txiv yawg tsov txaij nraug zees loj thiab tsis loj taub hau pam thawj lawm qhov muag liab ploog daj rhuv, zas zis los mus txog ntua rau ntawm txoj kev. Thaum no Li Kuam saib zoj nws tus xib fwb yees siv txia ntshis los mus tau tib tug txiv tsov lawm lauj. Ces Li Kuam thiaj li txawm tsa hlo nws rab ntaj siab siab rau saum taub hau, qw ib suab nrov nrov khiav sa lam los mus tua Nuj Sis Loob lawm. Nws twb khiav los mus tsis tau txog Nuj Sis Loob lawm, Nuj Sis Loob twb fiav si nws rab ntaj tom no pom yim pliag los mus teb rau Li Kuam rab ntaj, hnov nrov nreeb tawm txim liab pes vog xwb. Ces xa ua nws Li Kuam rab ntaj fiav si poob nthav los mus rau hauv av lawm. Li Kuam thiaj li rov qab khoov ntshis los mus khaws, ua cas nws twb khaws tsis tau lawm nws rab ntaj ntawd, nws pom kom nyos los mus txog ntua rau ntawm nws xub ntiag, hnov txias zias rau ntawm nws caj pas. Nws mam li tsa loo hau saib ces Nuj Sis Loob twb rov qab twb ntshis ntaj rau nws caj dab lawm. Nuj Sis Loob thiaj hais tias, Zaum tas los no kuv twb muab sij hawm rau koj lawm, xav hais tias koj yuav hloov los mus ua neeg zoo no, tab sis ua cas koj tseem ntshai los mus ib tug neeg phem tshaj qub lawm thiab? Li Kuam saib zoj Nuj Sis Loob yuav muab nws tua tiag tiag li lawm lauj. Nws thiaj li txawm txhos caug ntua pe kiag Nuj Sis Loob thiab hais tias, Thov koj lauj tij laug, thov tseg kuv txoj sia dua ib zaug ntxiv thiab. Kuv cog lus rau koj hais tias txij li zaum no mus ces kuv yuav hloov siab hloov ntsws ntshai los mus ib tug neeg zoo, tsis ua phem rau leej twg dua ib zaug ntxiv li lawm. Thaum Li Kuam los mus txhos caug ntua thov lo lua Nuj Sis Loob li ntawd, ces Nuj Sis Loob los kuj txawm ua siab muag lawm thiab. Nws xav hais tias nyaj Li Kuam yuav hloov siab hloov ntsws ntshai los mus ua neeg zoo lawm tiag. Nuj Sis Loob thiaj li tso plhuav nws rab ntaj ib nyuag xoob zog. Thooj txhij tam sim xwb, Li Kuam twb rho hlo ntawm nws siv tau ib rab chais ntse ntsuav dawb paug tib nkaug hauv tuaj mus rau Nuj Sis Loob lawm. Nuj Sis Loob pom dheev nws thiaj li tib ncawg taw rau Li Kuam sab tes, ua rau nws rab chais fiav si los mus tib hlais rau ntawm Nuj Sis Loob tav, xa ua nws lub tsho ntawd ntuag kiag, tab sis kuj tsis raug nqaij li cas thiab. Nuj Sis Loob thiaj li tib ntag los mus teb rau Li Kuam caj dab tu nrho, tau ntog si lam rau nram qab ke ntshav txuas ntsos lub cev vau nrov poog rau ntawm Nuj Sis Loob ko taw. Thaum no lauj, Li Kuam tus xib fwb saib zoj Nuj Sis Loob muab Li Kuam tua tuag lawm, Li Kuam tus xib fwb thiaj li dhia tib plhaw daj li tod los. Tub Xob los thiaj li txawm tsa hlo nws sab tes los mus rau saum ntuj, hu kiag nws rab taus xob tag nrho xwb, ces hnov xob nroo nrov ntig ntwg xob laim pes tsia pom cig plaws nrov rhej rau ntawm Tub Xob tes. Li Kuam tus xib fwb saib zoj ces Tub Xob twb tuav rawv nws rab taus xob rau ntawm nws tes lawm, yog tib rab me ci hob ci npuaj zoo li pom cov kab xob khiav zom zaws thiab. Tub Xob thiaj li hais tias, Koj xav tau kawg puas yog? Yog koj xav tau no cia kuv mam li faib rau koj. Tub Xob thiaj li tib laig cig plaws tom no los mus, xa ua nws nrov rhej nrov ntwg tawm txim liab pes vog tawg nrov poog. Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd ces pob ntseg laj tag nrho av deej daws, los mus teb rau Li Kuam tus xib fwb ntawd lub cev tawg ntsoog ntxaws, pom nws cov nqaij ces dhia liab vog rau ub rau no ua sab ua sua tag nrho lawm xwb, yeej khaws tsis tau ib qho twg los saib hais tias yog nqaij los yog dab tsi li. Ho qhov chaw uas xob tua ntawd, ces xa ua nws av zawj qawj qees siab tob txij nkaus taub hau, to kiag lub qhov ntshau ntshuv rau hauv, txaus faus li ob peb tug heev nyuj rau hauv li lawm ntag. Ces thaum Tub Xob lawv twb tau los mus muab Li Kuam nrog rau Li Kuam tus xib fwb los mus rau Li Kuam cov neeg tua tuag tas li ntawd lawm, Tub Xob lawv mam li sawv kev taug kev los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej. Lawv twb ho los mus tau ntau hnub ntau hmo tom qab no ntxiv, ces nyob rau ib hnub ntawd lawv txawm tau los mus txog rau ntawm lub zos Tiaj Mos Lwj. Lub zos Tiaj Mos Lwj no mas kuj yog lub zos muaj Hmoob, muaj Nplog, muaj pub yib pub thawj sawv daws nyob sib nphoo pes ntxaws rau ntawd li. Kuj yog lub zos loj lawm thiab. Tag nrho cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau ntawm lub zos Tiaj Mos Lwj no, nyaj yuav muaj txog li ntawm plaub tsib caug tawm yim ntawd. Lub zos Tiaj Mos Lwj no mas kuj txawm muaj ib tug dej ntws los rau nram qab zog thiab. Ces cov Nplog mas lawv nyob raws zaj ntug dej zaj tiaj nrad, ho cov Hmoob thiab pub thawj no ces lawv kuj txawm nyob rau zaj ib nyuag ntxhab zog rau pem ntav toj pem no lawm. Thaum Tub Xob lawv los mus txog rau pem qaum zos, tab tom lub hnub dai ncuv rau tim npoo ntuj, tshuav muaj li ob hlua nyuj ntawd ces hnub poob qho. Mas hais txog Nplog thiab pub thawj los mus rau Hmoob tej vaj tse, koj ntsia xwb ces yeej sib txawv yeej paub na. Nplog thiab pub thawj no mas feem coob ces lawv yeej nyob tsev lawj nkaus xwb. Tab sis Nplog no mas lawv ho nyiam nyob raws ntug dej thiab nyob rau tej qhov tiaj na. Lub zos twg muaj dej koj ntsia ces Nplog tej vaj tse, lawv yeej ua raws kiag ob phab ntug dej ntawd ntag. Muaj li ob peb tug ncej tsev ces yeej txhos kiag rau hav dej li lawm los yog. Ho pub thawj thiab Hmoob no mas lawv ho nyob rau tej qho ntxhab nplim nplav, tej qho niag ntav zaj, lawv ho tsis nyiam mus nyob rau tej qho tiaj tiaj li ntawd. Ces thaum Tub Xob lawv los mus nyob pem qaum zos no tsom tsom thiab ntsia ntsia tag, lawv kuj txawm paub hais tias lub zos no mas muaj Hmoob muaj Nplog muaj pub thawj muaj co tib si nyob ua ke rau hauv. Tab sis cov Hmoob mas lawv yeej nyob lawv ib koog rau pem ntav zaj ntav toj pem no tsis tsawv lawm. Cov pub thawj lawv ho nyob rau nram hav zog, ho cov Nplog no ces lawv ho nyob kiag rau puag nram qhov tiaj nram ntug dej lawm thiab. Yeej yog tib lub zos ntag tab sis koj ntsia ces cov vaj tse yeej ua muaj peb plaub koog li ntawd. Ces thaum no los yuav tsaus ntuj lawm thiab. Tub Xob lawv xav hais tias cia lawv los mus thov chaw so rau hauv lub zos no es pw ib hmos kaj ntug tag kis tso yuav mus los mam li mus. Lawv thiaj li txawm ntsia ntsia los mus rau pem zos Hmoob. Nyob rau puag tom ntug zos kuj muaj ib lub tsev uas loj dua ntais. Tub Xob thiaj li txawm hais rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg nkawd hais tias, Ob tug me nyuam, cia peb sim mus noog lub tsev tod seb puas yog tus tswv zos lub, es cia peb mus pw ib hmos rau tod tso tag kis peb mam li mus txuas ntxiv. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd tsis hais Hmoob Nplog pub thawj pub yib co los yog lwm lwm haiv neeg, yog thaum lawv tuaj mus txog rau ib lub zos twg es tsaus ntuj lawm, lawv yuav los mus thov chaw so no mas lawv yeej tsom lub tsev twg yog lub loj dua ntais ces lawv los mus thov chaw so rau hauv lub tsev hauv xwb. Vim lawv paub hais tias lub tsev uas loj dua ntais cov ntawd mas yuav tsum yog ib tsev neeg muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj, es txawm thaum lawv mus pw rau hauv los thiaj yuav muaj pam vov chaw pua rau lawv pw, thiaj li yuav muaj zaub muaj mov rau lawv noj. Tsis tas li los lub tsev uas loj dua ntais ntawd mas tej zaum yuav tsum yog tus tswv zej tswv zos lub lawm. Vim hais tias nyob rau txheej ntawd yog leej twg yog tswv zos no ces nws lub tsev mas nws yeej yuav tsum tau ua lub kom loj loj, vim tus tswv zos no yog ib tug uas muaj qhua tshaj plaws. Thaum cov kwv tij neej tsa phooj ywg los yog cov qhua sab nraud lawv tuaj txog rau hauv lub zos, ces lawv yeej yuav tsum los mus nrhiav tus tswv zos lub tsev los mus so nyob rau hauv nws xwb. Yog li thaum Tub Xob lawv ntsia ntsia los mus rau tom ntug zos, pom lub tsev ntawd yog lub loj dua ntais thiab yeej zoo dua cov, ces Tub Xob lawv thiaj li txawm ncaj qha los mus txog rau tod. No kuj txawm muaj ob niam txiv zaum rau ntawm qhov rooj, tab tom dham dham pob kws yuav npaj coj mus pub npua. Ces thaum ob niam txiv ntawd saib zoj pom Tub Xob lawv los mus txog rau ntawm nkawd qab tsib taug, tus txiv tsev ntsia Tub Xob lawv los kuj yog ib co neeg txawv ntsej muag, nws tsis tau keev pom dua. Nws paub hais tias Tub Xob lawv yuav tsum yog cov neeg dhau kev tuaj, thiab ntshe yog xav los mus thov chaw so nyob rau hauv nws tsev lawm. Nws thiaj li txawm hu Tub Xob lawv hais tias, Nej tuaj los tus tij laug? Tub Xob thiaj tias, Aws, peb tuaj kawg. Lawv kuj nqis nees zom zaws, Tub Xob txawm ncaj qha los mus rau pem qab qhov rooj thiab hais tias, Tus me kwv, lub tsev no puas yog koj lub? Nws thiaj hais tias, Yog kawg los mas. Ces Tub Xob thiaj li txawm rov qab hais tias, Tus me kwv, twb yog hnub no peb dhau kev los mus txog rau ntawm nej lub zos no tsaus ntuj lawm, peb los kuj tsis paub leej twg tsis muaj chaw so thiab. Es yog hais tias koj tsis xav li cas no, peb xav los mus thov chaw so rau hauv koj tsev ib hmos no. Tus kwv tij Hmoob ntawd thiaj li txawm hais tias, Tau kawg los mas cov kwv tij, chaw so xwb ces tsis nyuaj li os. Yog nej ho tsis muaj chaw so no los los mus so rau hauv kuv tsev no tau kawg. Thaum tus kwv tij Hmoob hais li rau Tub Xob lawv lawm, ces lawv thiaj li txawm muab lawv peb tug txiv nees coj los mus khi tsuj tsuaj rau nram qab txhab, thiab nqa kiag lawv cov nra los mus tso rau hauv tus txiv tsev hauv lub tsev. Tub Xob kuj txawm los mus nrog tus txiv tsev ntawd tham pem nyob rau ntawm qhov rooj. Tus kwv tij Hmoob no mas muaj lub npe hu hais tias Ntsuab Rwg no. Nws kuj yog ib tug muaj txiag nplua nuj nyob rau hauv lub zos Hmoob no thiab. Tsis tas li ntawd los nws kam muaj yog plaub tug poj niam diam. Lub sij hawm ntawd mas peb cov kwv tij neej tsa Hmoob feem coob, cov muaj txiag nplua nuj lawm, ces lawv yeej yuav txog li peb plaub tug poj niam li na. Ntsuab Rwg no mas nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog kwv yees li ntawm 45 los yog ze rau 50 xyoo xwb. Tab sis cov laus nyob rau lub sij hawm ntawd, yog muaj hnub nyoog li no ces muaj ib txhia twb lov hniav yuav tag lawm. Ces Ntsuab Rwg no los yog ib tug niag neeg ho haus yeeb tas zog thiab tus niag ntsej muag yeej daj lis, ho kaus hniav dub nciab. Ntsuab Rwg thiab Tub Xob nkawd los mus sib sib tham ib nyuag pliag zog. Ntsuab Rwg tus poj niam uas nyob rau ntawm lub tsev no mas yog nws tus niam loj. Nws tus niam loj thiaj txawm hais tias, Koj txiv, tham li ko xwb es los kuv qhwv tshuaj rau koj tso. Ces Ntsuab Rwg thiaj txawm hais tias, Tij laug, tos kuv mus poj niam qhwv tshuaj kiag rau kuv tso, kuv tuaj mam rov qab tham dua. Ntsuab Rwg kuj txawm sawv tsees ploj ntais rau hauv tsev lawm. Nws mus tib nyuag pliag zoj xwb kuj tawm plaws rov qab tuaj zaum kiag ntawm qhov rooj nrog Tub Xob tham pem dua. Tab sis thaum nws rov qab tuaj no, poj niam nyuam qhuav qhwv tau ib pob tshuaj rau ntawm nws hauv siab, ces pob tshuaj los tseem ntub ntub tas zog thiab. Yog li no nws thiaj li tsis tau khaws tsho, txawm ua tib tug niag hauv siab liab ploog. Tub Xob saib no ua cas Ntsuab Rwg qhwv tau tib pob tshuaj loj tas zog luaj nkaus ib xib rau ntawm nws hauv siab. Yog muaj ib txoj khaub hlab los mus vas kiag nws qhov tso rau saum xub pwg, qhwv pob tshuaj rau ntawd ntag. Tub Xob thiaj hais tias, Kwv tij, yog ua cas rau koj es koj thiaj li qhwv pob tshuaj loj tag npaum li ko? Ntsuab Rwg thiaj li txawm xyu xyu thiab hais tias, Au, tij laug lauj, tsis pom qab yuav hais li cas li. Xyov yog yus txoj kev hu loj, xav tau coob leej ntau tus es thiaj li zoo li no los? Xyov yog niag poj niam tsis txim txiaj, poj niam dev poj niam xyob txhiaj ntawd es thiaj li ua rau yus zoo li no. Ntsuab Rwg thiaj li txawm hais tias, nws lub neej mas nws kam muaj yog plaub tug poj niam ho 12 tug me nyuam diam. Tus uas tam sim no nrog nws nyob rau hauv lub tsev no ces yog nws tus niam loj, ho tus niam nrab niam yau niam me, ces nws kuj ua tau peb lub tsev rau lawv nyias mus nyob nyias lawm. Vim tus twg los tus yeej coj coj me nyuam, ib leeg no ob peb tug me nyuam, ces yog nyob ua ke yuav nyuaj nyuaj. Tus niam nrab thiab niam yau ntawd mas nws twb yuav los mus tau muaj peb plaub lub xyoo no lawm. Tab sis tus niam me, niam mos ab, ces nws nyuam qhuav yuav los mus tau muaj rau lub hli no xwb. Kuj yog ib tug poj nrauj, ces thaum nws yuav los ntawd kuj coj tau ib tug me nyuam nrog nws los thiab. Ces nws plaub tug poj niam no los nws kuj txawm muab faib, ib hmo no nrog ib tug pw. Yog hais tias hmo no nrog niam loj pw lawm, ces lwm hmo yuav tsum mus nrog niam nrab, puag lwm hmo mus nrog niam yau, ho puag lwm hmo ub ces mus nrog tus niam mos ab. Yog li nws yeej ua li no txhua txhua hmo li. Tab sis nws los kuj tsis paub xyov nws tus niam yau niam mos ab ntawd twb nyiag tham tau hluas nraug thaum twg los lawm. Tos nws paub ces twb yeej muaj ib tug hluas nraug yeej niaj hmo tuaj nrog nws tus niam mos ab pw txhua hmo li lawm. Tus niam mos ab tus hluas nraug ntawd mas yog ib tug tub hluas Suav. Tab sis yeej tsis paub hais tias xyov nws yog ib niag Suav loj leeb tuaj qhov twg tuaj thiab ho nyob rau qhov twg. Nruab hnub ces nws yeej ploj nws yeej pawv nws li lawm, koj txawm yuav nrhiav rau qhov twg los yeej tsis ntsib. Tab sis tsaus ntuj no ces mam li pom nws rov qab tuaj. Mas thaum ntej ces nws tus niam mos ab yeej tsis pub nws paub thiab na, vim yog hais tias plaub hmo twg mas nws mam li tau rov qab los mus nrog nws tus niam mos ab pw ib hmos ua ke xwb. Ces tus niam mos ab saib zoj, yog hais tias hmo twg txog hmo nws tuaj mus nrog tus niam mos ab pw lawm lauj, no ces tus niam mos ab los kuj txawm txwv tsis pub tus hluas nraug Suav tuaj lawm thiab. Tab sis hmo ntawd ces nws tsuas lam mus xwb yeej tsis tau nrog tus niam mos ab pw li ntag. Thaum koj mus txog tus poj niam rau mov rau koj noj, koj saib ces tej zaub mov ntawd yeej tsis yog mov li lawm, zoo li yog tib co niag qhauv pub npua qhauv pub qaib lawm xwb. Tsis zoo li yav tag los koj txawm yuav noj los yeej noj tsis tau. Koj xav hais tias tej zaum ntshe yog tus poj niam chim rau koj lawm es nws thiaj li ua txuj ua li ntawd. Kuj hais tias puam chawj kav liam tsis noj hmo, cia li pw lawm xwb. Tab sis thaum koj nce hlo rau saum txaj qhau hlo cev pw xwb ces ua cas hnov koj ib ce mas kub lug, ho hnov koj hauv siab ces mob nchia, yeej ua pa tsis nto li lawm ntag. Sawv tsees rov qab los mus zaum ces zoo nkaus li siav ib nyuag loj zog. Qhau hlo cev pw ces zoo nkaus li koj mloog koj txoj sia mas yeej yau lawm zuj zus ua pa tsis tau li lawm. Yuav tuag txawm yuav tuaj li ntag. Ces twb ua li no los mus tau muaj peb plaub hmo ntawd kuv thiaj li txawm mus soj. Ua cas tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag xwb ces txawm pom tawm plaws tib tug tub hluas Suav rau tom ntug zos los. Tib tug me loj siab ntshua plaub ntev ntev tas zog ti nkaus rau puag nram xub pwg. Tus tub hluas Suav ntawd los mus txog ces txawm nkag plho los mus rau hauv tsev, los mus nrog kuv tus poj niam nyob tham luag ntxhawv ntxhi sib swm mus nkaus yog niam txiv. Noj hmo tas ces yeej nce chaw nrog kuv poj niam pw li lawm. Yog li no ua rau kuv chim heev. Nyob rau hmo ntawd ces kuv thiaj li txawm ntho nkaus tau ib tug qws, nkag plho yuav los muab tus tub hluas Suav ntawd ntaus. Kuv tsa hlo qw rau nws ntsia kiag kuv xwb, ces twb ua rau kuv vau hlo tus qw poob thav los mus rau av lawm. Ces kuv thiaj li txawm ntshai lauj, kuv paub hais tias tej zaum tus tub hluas Suav no yuav muaj txuj dab tsi lawm, rau qhov kuv yeej txav tsis tau ze txav tsis tau ti nws li. Ces dhau plaws hmo ntawd los mus xwb, tus poj niam yeej tab meeg coj tus tub hluas Suav ntawd los mus nrog nws nyob li lawm ntag. Muaj tej hnub nruab hnub nruab nrig koj mus los yeej pom ob niag nyob rau hauv tsev sib thab sib zeg tas zog. Tab sis koj ces yeej hais tsis tau dab tsi li ntag. Hais thaum twg ces yeej xav ua nws koj fee hlo pom hnub qub ya daj vog, ntshav ncauj ntshav ntswg ri sua xwb ntag. Yog li no kuv yeej tau los mus nrhiav cov tub hluas Hmoob, tub hluas Nplog, tub hluas Co, tub hluas Pub Thawj, cov uas hnov lawv xyav hais tias muaj zoo tes taw txuj ci ntawd, yeej ntiav nyiaj ntau kawg nkaus li lawm, kom lawv los mus tua nyuag tub hluas Suav no, tab sis yeej tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm los mus tua tau nws li. Tus twg mus los los yeej xa ua nws lawm ploj qab ntais, tsis kam tuaj nqa nyiaj li lawm. Ces yeej ua rau kuv ntxhov siab kawg nkaus. Nyuam qhuav ob hmo dhau los ntawd, rov qab txog kuv tus niam yau ntawd hmo, ces kuv thiaj li txawm xav hais tias poj niam ntawd yog yus poj niam lawm, yus poob nyiaj poob txiaj mus yuav thiaj li tau los. Es nyuag tub hluas Suav ntawd nws yog leej twg, cia li yuav tuaj txeeb tuaj nrog yus poj niam nyob nrog yus poj niam pw li ntawd mas chim kuv siab dhau lawm. Ces cia kuv rov qab mus tso, yog niag tub hluas Suav ntawd nws ho tsis tuaj lawm los tseg, yog nws ho rov tuaj no los kuv yuav nyob kuv nrad li ntag seb ob niag yuav ua li cas. Ces hnub pib qaij kiag xwb kuv twb ncaj qha tuaj mus rau nram kuv tus niam mos ab tsev, tab sis nyob rau hnub ntawd no mas kuj tsis pom niag tub hluas Suav lawm. Ces kuv twb los mus nyob nyob rau nrad twb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag, ua cas txawm hnov maub khuj khuaj tuaj, qhib loo qhov rooj los no yog tus tub hluas Suav ntag, nqa rawv ib tug lau os rau ntawm qhov tso. Thaum uas pom dheev kuv ntawd ces txawm ua qhov muag tav toj zag ua ntsej muag dub nciab hiav nti rau kuv xwb ntag. Ntsia ntsia kuv txaus ces mam li tig hlo los mus rau tom kuv poj niam ua ntsej muag luag nyav rau nws lawm. Kuv poj niam los kuj txawm hu luag ntxhi hais tias koj twb tuaj lawm los? Ces tus tub hluas Suav thiaj tias aws. Nws txawm hla kiag kuv xub ntiag los mus zaum kiag rau sab tom kuv poj niam lawm ntag. Cev kiag tus os rau kuv poj niam hais tias kom muab tus os ntawd coj los mus tua rau nkawd noj. Ces tus poj niam los kuj txawm txais nkaus tus os nqa coj mus tua lawm thiab. Kuv mas yeej chim siab kawg nkaus tab sis mas yeej ua tsis tau li cas li. Kuv thiaj li txawm xav hais tias puas chawj kav liam, nyob twj ywm rau ntawd seb nkawd ho yuav ua li cas txuas ntxiv. Ces tus poj niam kuj txawm muab tus os coj mus tua, dob tsuag tsuag tag muab txhoov kiag coj los mus hau. Thaum nws twb hau tau tus os siav es rau hmo cog pa lug rau ntawd lawm, ces tus poj niam thiaj li txawm hu kom tus tub hluas Suav ntawd mus es nkawd noj hmo, yeej tsis hais kuv li nawb. Tus tub hluas Suav thiaj li txawm sawv tsees ncaj qha los mus nrog kuv poj niam noj hmo lawm. Ces kuv los thiaj li sawv tsees lawv qab los mus zaum kiag rau ib sab tom no thiab ntag. Thaum no los nkawd kuj txawm ntsia ntsia kuv xwb, nkawd kuj tsis hais li cas rau kuv thiab. Ces kuv twb ho xub los mus nthos nkaus diav ua ntej lawm. Tus poj niam thiaj ho mam sawv tsees mus nqa kiag tau ib rab diav tshiab los mus rau tus tub hluas Suav. Sim neej no mob kuv siab chim kuv plawv tshaj plaws, tab sis yeej hais tsis tau li cas li. Ces kuv thiaj li xav hais tias sim los mus nrog nkawd noj hmo kiag thiab seb nkawd ho yuav ua li cas txuas ntxiv. Kuv thiaj li txawm muab tais muab diav los mus daus kiag mov daus nqaij los mus noj. Thaum kuv nyuam qhuav daus kiag tau lub taub os es coj los mus xo kiag rau ntawm qhov ncauj xwb, ces ua cas txawm hnov mob tib teg ncu nco rau ntawm kuv hauv siab, hnov mob kub lug ntsim dhi, ua rau kuv nrov poog los mus rau av kuv tais mov nchuav tag nrho, taub os dhia rhees rau puag nram qhov cub lawm. Ces kuv thiaj li sawv tsees los mus zaum, tab sis thaum no kuv mloog ces kuv hnov kuv lub zog ntaug plaws, hnov hauv siab ntub ntsuav. Kuv thiaj li cev loo tes los mus xuas no, kuv tes los ntshav liab ploog, kuv hauv siab ces twb ntuag tas, xyov yog nws xuas dab tsi los mus ntaus los mus tua kuv li. Thaum no tus tub hluas Suav ntawd thiaj li sawv tsees los nqus nrig zoj yuav npaj muab kuv ntaus dua. Ces kuv poj niam thiaj li txawm rub rhe thiab hais tias kom tsis txhob ntaus kuv. Tus poj niam thiaj li nthe nqho rau kuv hais tias yog kuv tsis xav tuag ces kom kuv cia li khiav tawm mus tam sim no. Ces kuv thiaj li mam pob phob nkag nkag tawm los mus dhau rau nraum qhov rooj no, thiaj li maj mam maub maub xuas xuas rov qab los mus rau pem tsev pem no lawm. Yog hais tias tsis txhob muaj kuv poj niam lawv nyob pem no, mas ntshe kuv yeej kawg tuag li lawm. Tab sis thaum kuv rov los mus txog pem no, ces poj niam lawv mam li xeem mus nrhiav tshuaj, nrhiav neeg uas cov txawj khawv koob tuaj pab ua khawv koob foob ntshav kom ntshav tu, thiab nrhiav tshuaj coj los mus tsoo qhwv kuv, es kuv thiaj li tsis tau tuag xwb. Yog muab xav los mas yeej chim siab kawg nkaus li os tus tij laug. Txawm yus yuav yuav ob peb tug los yus yeej faib sib npaug, twb tsis tau hlub ib tug tseg tug, Thiab tsis tas li los nws twb yog yus poj niam, twb los mus yog yus dab yus qhua lawm, yog vim li cas tiag nws thiaj li ua tau li ntawd? Thaum tus txiv tsev uas yog Ntsuab Rwg no piav piav li rau Tub Xob mloog tas, ces Tub Xob thiaj hais tias, Tus me kwv, yog muaj tseeb tiag li koj hais no, koj puas paub tam sim no tus tub hluas Suav ntawd puas tseem nyob rau nram koj poj niam tsev lawm? Ntsuab Rwg thiaj hais tias, Tij laug, tus tub hluas Suav ntawd ces nws yeej tuaj txhua txhua hmo li, tab sis yog nyob rau yav nruab hnub no mas, tej hnub nws kuj tuaj ho tej hnub nws kuj tsis tuaj thiab. Ces thaum lub sij hawm Tub Xob thiab Ntsuab Rwg nkawd los mus sib sib tham li no, tab tom Ntsuab Rwg tus niam loj ua tau hmo tiav, thiaj li txawm hais kom Tub Xob thiab Ntsuab Rwg lawv los mus noj hmo tso. Tub Xob thiaj hais tias, Me kwv, yog li no koj tsis txhob nyuaj siab, noj hmo tas koj sim coj wb mus rau nram koj tus niam mos ab tsev seb tus nyuag tub hluas Suav ntawd puas tuaj lawm. Yog tuaj no, cia kuv mam li pab koj. Kuv yeej yuav tsis pub kom nws tuaj ua phem quab yuam caij tsuj saib tsis taus koj li no li. Ces tom qab thaum Tub Xob lawv noj hmo tag, Ntsuab Rwg thiaj li txawm coj Tub Xob nkawd ya ntxiag los mus txog ntua rau nram tus niam mos ab tsev. Nkawd xauj qhov tsev los mus ces tus tub hluas Suav twb tuaj ua ntej rau hauv lawm, tab tom los mus zaum txhiab tes txhiab taw rau ntawm ntug cub, ho Ntsuab Rwg tus niam mos ab los kuj tseem ua hmo fab fo rau ub rau no thiab. Ntsuab Rwg thiab Tub Xob nkawd thiaj li txawm los mus khob khob qhov rooj, ces Ntsuab Rwg tus niam mos ab los mus qhib kiag qhov rooj no yog Ntsuab Rwg. Nws thiaj li txawm ua ntsej muag hiav nti ces hais tias, Tsov tom ntsej muag laus, koj mob tsis tau txaus los? Ua cas koj tseem rov qab kwv koj ob yaj txha tuaj txog rau ntawm ko thiab? Ib ntsis hmo no koj tsis muaj chaw rau siav nawb. Thaum Ntsuab Rwg tus poj niam muab nws cem li ntawd tag, ces Tub Xob thiaj li tawm plaws sab tom no los mus thiab hais tias, Tus me ntxhais los yog tus me niam ntxawm, koj yuav mus cem tej lus ko dab tsi rau koj tus txiv? Koj puas paub hais tias tej lus koj cem ko tsis yog lus lawm lauj? Yus yog ib tug poj niam tsim nyog yuav tsum hwm yus tus txiv me. Yog hais tias koj tus txiv yeej tau mob tau tuag, los yog neb yeej tau sib nrauj sib tso lawm, txawm koj yuav tham hluas nraug yuav ua plees ua yi ua dev ua npua li cas los kuv yeej tsis hais. Tab sis tam sim no koj tus txiv tseem nyob tib tug qhov muag hlaws hlo rau ntawm no, es koj cia li yuav coj hluas nraug los mus nrog koj nyob nrog koj pw nrog koj noj koj haus li ko, koj ua li ko mas tsis yog lawm. Saib tsis taus koj tus txiv li, yuav ua rau koj tus txiv poob ntsej poob muag. Ces Ntsuab Rwg tus me niam mos ab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ua cas kuv thiaj li ua tsis tau, nws twb ua tau ne. Nws twb kam muaj yog plaub tug poj niam diam. Yog li no kuv thiaj li xav muaj txiv yau thiab tiag. Tub Xob thiaj rov qab nthe nqho hais tias, Tus me ntxhais, ua cas kuv yuav mus hais koj tsis mloog li? Koj puas paub hais tias qhov koj ua no tsis yog kev tsis yog cai lawm? Peb txiv neej Hmoob lawv yeej muaj cai yuav niam yau, lawv txawm yuav yuav pes tsawg tus los tsuas lawv muaj tsab peev xwm hlub tau xwb. Tab sis seb koj puas tau pom ib tug poj niam Hmoob qhov twg yuav tau txiv yau los mus dua es koj thiaj li ua li ko? Thaum Tub Xob los mus cem thiab nthe nqho li ntawd, ces Ntsuab Rwg niag poj niam thiaj li txawm ua dub txig rov qab ploj ntais rau hauv tsev lawm. Tub Xob thiab Ntsuab Rwg nkawd los kuj txawm lawv liag qab los mus rau hauv thiab. Nkawd saib ces tus tub hluas Suav zaum tib pob rau ntawm ntug cub ho ntsia ntsoov nkawd ua tib tug ntsej muag dub nciab hiav nti qhov muag hlaws hlo xwb ntag. Tub Xob thiab Ntsuab Rwg nkawd los thiaj txav zog los mus zaum kiag rau sab ntug cub sab tim no thiab. Thaum no Tub Xob nkawd saib ces txawm pom tus tub hluas Suav ntawd nws muab nws sab tes xuab mus xuab los, tab sis qhov tiag ces nws twb tuav rawv tau ob lub qe zeb rau ntawd lawm, yuav npaj tso tuaj rau Tub Xob nkawd lawm ntag. Tub Xob thiaj li txawm hais tias, Tus me tub, koj yog leej twg? Ua cas hluas nkauj muaj coob muaj ntau koj ho tsis mus tham, es koj thiaj li tuaj tham kuv tus kwv no tus poj niam? Koj puas paub hais tias koj ua li no txhaum peb Hmoob kab li kev cai loj heev? Kuv yuav tsum muab koj coj mus rau txim, muab koj nplua 12 24 36 los mus kho kuv tus kwv no, ntxuav kuv tus kwv ntsej muag xwb mas thiaj li tag na. Tub Xob hais lo lus ntawd poob nthav xwb, ces tus tub hluas Suav twb tso plhuav ob lub qe zeb, ya dawb lias tiv los mus teb rau Tub Xob hauv siab, xa ua nws nrov nphooj tawm txim liab pes vog, ob lub qe zeb ntawd tawg ntsoog ntxaws, Tub Xob plhws plhws xwb nws tsis ua li cas txog. Thaum no tus tub hluas Suav ntawd thiaj li txawm ceeb ib plhaw saib zoj, ua cas tus yawg thaub Hmoob no yuav mus muaj zoo txuj tag npaum li thiab? Tuaj yeem ua rau kuv ob lub qe zeb ntawd tawg ntsoog ntxaws nws yeej tsis ua li cas txog li ntag. Qhov uas Tub Xob tsis ua li cas mas vim yog Tub Xob muaj tus tooj dub lawm. Tus tooj dub ntawd yog ib tug uas khoom heev. Yog hais tias koj muaj tus tooj dub ntawd nyob nrog koj lub cev lawm, ces hais txog tej nyuag nyuj ciab nyuj ncau nyuj tooj los mus rau tej nyuag qe zeb qe txhua ntawd, yeej tua koj tsis ua li cas li ntag. Tsis tas li ntawd, yog hais tias nyob rau peb txheej niam no, yog leej twg tseem muaj tus tooj dub no, ces txawm luag yuav xuas phom los mus tua koj los phom yeej tsis nrov, txawm phom nrov los yeej tsis raug koj li ntag. Tus tooj dub no mas yog ib tug khoom npaum li ntawd na. Ces thaum no tub Xob thiaj li txheev tsuaj tsuaj ib zaj khawv koob ua yees siv. Tus tub hluas Suav thiab Ntsuab Rwg nkawd saib, ces txawm pom tub Xob cev loo tes los mus khaws nkaus tau cov ncaig liab liab tas zog hauv qhov cub, coj los pov rhees rau qhov ncauj, zom tawg nrov phij phooj rau tom pos hniav tuaj rau ncho pa lug. Ces thaum no lauj, tus tub hluas Suav ntawd paub zoj hais tias tub Xob tsis yog ib tug neeg dog dig lawm, yog nws tseem tsis rov qab tam sim no thiab, ces tub Xob yuav muab nws tua pov tseg ntag. Tus tub hluas Suav ntawd thiaj li txawm sawv tsees thiab hais tias, koj heev kawg yom, tab sis koj txhob xav hais tias kuv yuav ntshai koj no na. Nyob rau hmo no kuv tuaj yos tuaj tham hluas nkauj ua si xwb, kuv npaj tsis tau kuv tej txuj ci nrog kuv tuaj. Yog li no tag kis thaum lub hnub tawm plaws koj tuaj rau puag pem qaum zos pem, kuv yuav los mus nrog koj sib ntsuas zog rau pem nawb. Tus tub hluas Suav hais li tag nrho, ces nws thiaj li txawm sawv tsees ceev nrooj tawm plaws rau nraum zoov lawm. Thaum tub Xob thiab Ntsuab Rwg nkawd saib tus tub hluas rov qab lawm lauj, Ntsuab Rwg thiaj li txawm hais tias, koj niam, koj niam phem rau kuv diam os. Yog hais tias hnub twg kuv tua tau tus nyuag tub hluas Suav ntawd pov tseg mas koj yeej yuav paub xwb los mas. Ces tub Xob thiab Ntsuab Rwg nkawd thiaj li txawm tawm plaws ncaj qha rov qab los mus rau puag pem tsev pem no lawm thiab. Ntsuab Rwg thiaj hais tias, tij laug, kuv xav tsis txog hais tias koj yuav muaj txuj ci tag npaum li ntawd. Koj tuaj yeem khaws cov hlua ncaig liab liab hauv qhov cub coj los mus noj xo nrov nkij khooj rau tom pos hniav li ntag. Thiab tsis tas li ntawd, puag ta yog nws ua dab tsi rau koj, ua cas kuv hnov tawg ib teg muaj ceem ua luaj thiab tawm txim liab pes vog rau ntawm koj hauv siab? Tub Xob thiaj tias, tus me kwv, qhov puag ta kuv noj hlua ncaig ntawd tsuas yog kuv ua khawv koob txuj ci yees siv xwb. Koj ntsia mas zoo li, tab sis qhov tiag ces tsis yog li ntawd. Ho qhov uas koj hnov tawg ib teg muaj muaj ceem nrov nphooj es tawm txim liab pes vog ntawd, mas yog tus tub hluas Suav nws tso qe zeb tuaj tua kuv na. Tab sis kuv ho muaj txuj thiab, es kuv thaiv tau nws cov qe zeb lawm xwb. Koj phab hauv siab ntawm ko, mas yuav tsum yog tus tub hluas Suav ntawd tso qe zeb tuaj tua koj ntag. Tab sis koj ho tsis muaj txuj ci, ces thiaj li ua rau koj raug mob sab tag npaum li ko. Thaum tub Xob hais li no tag nrho, Ntsuab Rwg thiaj li rov qab hais tias, tij laug, thov koj pab kuv thiab, kuv paub hais tias koj yuav tsum pab tau kuv xwb. Tus tub hluas Suav ntawd nws tau los mus ua phem thiab saib tsis taus kuv dhau lawm. Yog hais tias koj tseem tsis pab kuv thiab, ces ntshe kuv yeej tsis pom qab yuav mus thov leej twg li lawm. Tub Xob thiaj hais tias, tus me kwv, koj tsis txhob poob siab, kuv yeej yuav tsum pab koj xwb. Kuv yeej yuav tsis cia kom nyuag tub hluas Suav ntawd los mus ua phem thiab saib tsis taus koj li no li. Thaum tub Xob hais li ntawd tag kuj tau ua rau Ntsuab Rwg zoo siab heev li. Ces hmo no lawv twb pw los mus rau ib hmo tag kis tshiab ntawd, thaum pom kev dawb vog pom kev huv si, tub Xob thiaj li txawm los mus hais kiag Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg nkawd hais tias, ob tug me nyuam, npaj neb li cuab yeej es nrog kuv peb mus me ntsis hauj lwm. Ces tub Xob thiaj li txawm coj kiag Ntsuab Rwg nrog rau Nuj Sib Loob thiab Nuj Txeeg lawv, lawv thiaj li ncaj qha los mus txog rau puag pem qaum zos. Nyob rau pem qaum zos pem no mas kuj txawm yog ib lub me nyuam caj qaum roob tiaj tiaj tas zog, thiab nyob rau pem no ces cov kwv tij neej tsa Hmoob nrog rau Nplog thiab pub thawj pub yib, lawv kuj tau mus tso nyuj tso twm tso nees rau pem, ces yeej do dob kawg nkaus lam cum nrig rau ub rau no. Thaum tub Xob lawv tuaj mus txog rau pem, ces twb pom tus tub hluas Suav coj tau nws ob tug phooj ywg nrog nws tuaj nyob rau pem ua ntej lawm thiab. Lawv kuj txawm qaim tes rawv ib leeg sia rawv ib rab ntaj rau ntawm duav. Nws ob tug phooj ywg ntawd los puav leej yog ob tug tub hluas Suav thiab. Ces thaum cov tub hluas Suav saib zog tub Xob lawv tuaj txog lawm, tus tub hluas Suav uas pheej tab los mus tham Ntsuab Rwg tus me niam mos ab thiaj li txawm hais tias, nej twb tuaj lawm los? Ntsej muag laus, nag hmo ntawd tsuas yog hais tias kuv tuaj mus tham hluas nkauj ua si xwb, kuv tseem tsis tau npaj zog, tsis tau npaj cuab yeej, npaj kuv tej txuj ci nrog kuv tuaj mus. Yog li no kuv thiaj li tseg koj txoj sia xwb. Tab sis hnub no kuv hais qhia rau koj paub hais tias, kuv npaj tau kuv li dag zog, npaj tau kuv li cuab yeej tuaj txhij lawm. Nyob rau hnub no, txawm koj muaj tis ya los koj yuav khiav tsis dim. Kuv yuav tua txhua tus tib neeg uas los mus txwv los mus txiav los mus thaiv kuv txoj hauv kev. Thaum tus tub hluas Suav hais li tag nrho xwb, ces nws twb thau hlo tau nws rab ntaj cig plaws los mus tuav rau ntawm tes, nam ntiag ceev nrooj tod los mus rau tub Xob lawv lawm ntag. Tub Xob thiaj li txawm hais rau Ntsuab Rwg hais tias, me kwv, tuav kuv lub hnab thiab koj thim rov qab rau nram qub qab nrad. Tub Xob thiaj li hle hlo nws lub hnab cev kiag rau Ntsuab Rwg. Ntsuab Rwg thiaj li txav zog rov qab deb muaj thaj tsam li ob lub qua tsev rau nram hav zog. Tub Xob nrog rau Nuj Sis Loob thiab Nuj Txeeg lawv thiaj li txawm nam ntiag ncaj qha los rau peb tus tub hluas Suav ntawd thiab. Ces tus tub hluas Suav uas pheej niaj hmo los mus tham Ntsuab Rwg tus poj niam ntawd thiaj li txawm qw kiag ib suab nrov nrov, tuam sa ntws tsa hlo nws rab ntaj rau saum taub hau dhia rhees tod los mus tua Tub Xob. Tub Xob los kuj txawm tsa hlo nws rab ntaj dhia rhees tom no los mus tawm tsam tua nrog tus tub hluas Suav ntawd thiab. Lawv tau los mus sib tawm tsam sib ntaus sib tua, ua rau suab ntaj mas nrov nrib nreeb. Ntsuab Rwg nyob nram no ntsia tuaj mus ces pom lawv mas dhia rhawv rhees rau ub rau no, nws twb ntsia tsis yeej tag nrho. Lawv xuas lawv cov ntaj ntawd los mus sib tua, es thaum los mus txiav raug cov ntsuag xyoob ntsuag ntoo luaj plab hlaub tes taw caj npab ntawd ces tu tus yeeb yees, ho tawg dawb pes vog rau ub rau no. Tub Xob thiab tus tub hluas Suav ntawd nkawd los mus sib thav ntaj muaj ob peb nyuag teg tawm txim liab pes vog xwb, ces Tub Xob twb los mus hlais teb tus tub hluas Suav ntawd ib sab npab, xa ua nws tsho ntuag tag nrho ntshav si lawm lawm ntag. Ua rau tus tub hluas ntawd haj yam chim tuaj, nws thiaj li txawm txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tshuab tib pas foob kiag rau nws rab ntaj xwb, ua rau nws rab ntaj cig nplaim xiav lus lawm. Ho Tub Xob los kuj txawm maj mam ua ko taw sib nrhav, zam zis rau pem rau nrad los mus rau tus tub hluas ntawd thiab. Tus tub hluas Suav thiaj li txawm qw ib suab nrov nrov dhia tib plhaw tom no los mus xuas tib ntag rau Tub Xob. Tub Xob txav zog rau nram hav lawm tsis raug, los mus teb rau Tub Xob qhov qub chaw ua rau av txaws liab pes vog, qawj qees tob txij nkaus hauv caug. Nws sawv tsees los xuas tib ntag tav toj los mus rau Tub Xob caj dab. Tub Xob zaum ntua lawm, nws rab ntaj los mus teb rau ib tsob tsab ntoo luaj nkaus khub dub, xa ua nws tawg nrov nphooj ntshis ntoo dhia dawb pes vog rau ub rau no. Tub Xob thiaj li tib plhaw khoov ntshis los mus tib ntag rau tus tub hluas Suav ntawd plab, dhau plaws rau sab nraum tus tub hluas Suav dab qaum. Hnov tus tub hluas Suav ntawd quaj ib suab thiab cev loo tes los mus pos nkaus plab xwb, ces nws plab ntshav twb ris sua lawm. Tus tub hluas Suav ntawd thiaj li txawm ua ib ce tshee laim mos nyoos, ntog nrov voog los mus rau ntawm Tub Xob dab qaum thiab tuag kiag lawm. Ho ob tug tub hluas Suav uas nkawd rho hlo tau ob rab ntaj dhia rhees los mus tawm tsam thiab tua nrog Nuj Sis Loob nrog rau Nuj Txeeg nkawd. Nuj Txeeg thiab Nuj Sis Loob nkawd los kuj tau dhia rhees los mus tawm tsam tua nrog ob tug tub hluas Suav ntawd muaj ob peb nyuag ntaj nrov nrib nreeb xwb. Ces Nuj Sis Loob twb xuas tib ntag cig plaws los mus teb rau tus tub hluas Suav ntawd caj dab, ua nws ntshav si lawm. Nws lub cev ntswj pes lees vau nrov voog los mus rau av, tus tuam tes tus tuam taw tuag kiag lawm. Ho Nuj Txeeg los kuj xuas nws rab hmuv ntawd los mus nkaug teb rau ntawm tus tub hluas Suav ib sab hauv siab tshab plaws rau sab tod. Tus tub hluas Suav thiaj li cev loo tes los mus tuav nkaus Nuj Txeeg rab hmuv, ua qhov ncauj ntshav si lawm, txhos caug ntua los mus rau hauv av. Nuj Sis Loob rov qab rho hlo nws rab hmuv xwb, ces ua rau tus tub hluas Suav ntawd qw ib suab nrov nrov tas zog, ua qhov ncauj rua ras plis pliaj ntu los mus rau saum ntuj ntshav txuas ntsos, vau nrov poog rau ntawd thiab tuag kiag lawm. Ces thaum Tub Xob lawv twb tau muab peb tug tub hluas Suav no tua tuag tag nrho lawm, lawv mam li tau rov qab los mus rau nram zos. Ntsuab Rwg nws zoo siab kawg nkaus li, qhov uas Tub Xob lawv los mus pab tau nws zaum no. Ces thaum rov qab los mus txog rau nram zos, Ntsuab Rwg thiaj li hais tias, Ua koj tsaug ntau nawb tus tij laug thiab ob tug me tub. Yog hais tias tsis muaj nej los mus pab kuv mas xyov kuv tseem yuav ua li cas. Kuv ces yeej kawg tswv yim li lawm, mus thov leej twg los yeej tsis kam muaj neeg tuaj pab, vim lawv yeej paub hais tias tus tub hluas Suav ntawd yog ib tug muaj zoo txuj heev. Kwv tij neej tsa sawv daws los yeej hais tias nyob ntawm kuv lawm xwb. Yog hais tias kuv khoo tsis tau kuv poj niam, es kuv poj niam cia li khiav mus caum niag Suav ntawd lawm los yeej kawg puam chawj kav liam. Ho yog hais tias kuv hais tsis tau kuv poj niam, es kuv muab kuv poj niam tua lawm los neej tsa lawv yeej puam chawj kav liam, vim lawv los lawv yeej hais tsis tau lawv tus ntxhais lawm thiab. Thaum no mas yeej ua rau kuv nyuaj siab kawg nkaus na. Kuv xav hais tias muab nws tua kiag los ua cas kuv ua tsis tau, vim kuv tsis yog neeg siab nyoos. Kuv ho xav hais tias puam chawj kav liam, cia nws deev nws hluas nraug li ntawd, tab sis ua cas pheej mob mob kuv nplooj siab chim chim kuv nplooj plawv kawg nkaus li thiab. Zoo nkaus li nws muab kuv lub taub hau tsuj nthi rau hauv qab xib taws lawm. Txawm yuav mus sab laj rau kwv tij, los kwv tij sawv daws lawv yeej hais tias kom puam chawj kav liam, ib nyuag tus poj niam xwb kom tsis txhob muab yus txoj sia coj los pauv li ntawd. Mas yeej ua rau kuv nyuaj siab ntxhov plawv kawg nkaus, es zoo siab ntau qhov nej los mus pab tau kuv tua tau tus nyuag neeg phem ntawd lawm na. Yog li no nej pab tau kuv lawm, saib nej yuav nyiaj li cas ces hais los tso, kuv mam li nrhiav nyiaj los mus rau nej. Tub Xob thiaj hais tias, Tsis ua li cas tus me kwv, qhov peb los mus pab koj no peb yeej txaus siab pab koj yam dawb paug, tsis kom koj pauj rov qab. Vim peb paub hais tias tus neeg ntawd yog ib tug neeg siab phem lim hiam uas saib tsis taus koj. Deev koj poj koj sev, muab koj lub taub hau tsuj nthi rau hauv av. Yog li cov neeg uas zoo li no tsis tsim nyog yuav tseg nyob ntxiv lawm. Txawm nws tsis ua rau koj los nws yuav mus ua rau lwm tus. Yog hais tias leej twg tsis hais ces nws kuj puas chawj kav liam, tab sis yog leej twg hais ces nws hlais caj dab pov tseg xwb. Yog li no cov neeg uas zoo li no qhov nws tuag ntawd ces yeej tsim nyog lawm.